Hello. And welcome back to the channel. מיין נאמען איז Viggy. און איך מאך live reviews, mostly אויף אידיש. פאר מען פאנגט אן די היינטיגע video, please consider liking, sharing און subscribing. דאס העלפט מיך. און די channel ארויס tremendously. But thank you for that. און אויך, אז דו ווילסט עפעס שיקן צו די unboxing, וואס דארף זיין, וואס איך טו מאנטאג, 10 אזייגער, אין די פרי on the live, האב איך געפינט די address on top. Just saying. Seltzer guy. Good afternoon. גוטן זי נאכט. How you doing? ווי איז געווען דיין טאג? האסט געהאט א שיינעם טאג? CG. Hello and welcome. יא, איך האב געהערט די נייעס. ס'איז א active shooter in Manhattan. 423, 435 Park or something like that. לאמיך double check ן. What a crazy situation going down. Moishi Feldman. Hello and welcome. א גוטע נאכט. How was your day? CG, how was your day? הודי להשם, זאגט Seltzer guy. I like that. Yes, Gucci. 345 Park Avenue, a shooter. Neutralized. I guess מ'האט אים געהארגעט. מ'האט געגעבן אים פון אים multiple shots. Shooter is neutralized, זאגט מען. לאמיר זען, ווער עס איז געווען. Zach. Hello and welcome, Zach. Mandani is happy right now. I hope not. How are you, Zach? ער האט זיך גענומען דאס לעבן. ער גענומען דאס לעבן אין די האנט אריין, הא? That's sad. I wonder, I wonder what went where. My day was so, so good. I don't know if I'm allowed to be happy in 9 days. It's not about being happy. Not about being happy. It's about being grateful אויף די זאכן וואס אונז האבן יא. Shia Friedman. Hello and welcome. How are you? קום אריין קלאר. Hershey. Hello, הייליגע ברודער. How you doing, Hershey? How was your day? Hershey, זענען מיר high on something. Beep, beep, beep. My day was alright. Thank you for asking. Thank you, השם זאגט ער. Zalman. Zalman Danziger. How you doing? Hello and welcome. My day was alright. My day was okay. It's getting הייס. But מ'האט survived די טאג. זענען מיר אנגעקומען. און זענען מיר אנגעקומען צום ענדע פון דעם טאג. The building is located between 51st and 52nd Street on Park Avenue. NFL האט דארט א office, BlackRock האט דארט א office. Moishi Glick. איז דאס דער Moishi, וואס איך מיין? Hello, Moishi. Can you discuss the shooter? Supposedly איז דא א picture, לאמיך זען צו איך האב עס, לאמיך עס, hold on. Give me just a second. Hold on. If you're here you know you survived a hundred percent of your bad day. Exactly. מושי, איז דאס די מושי וואס איך מיין ס'איז? Supposedly, hold on, לאמיך זעהן ווי איך האב די picture. Supposedly, supposedly, ווי איז די picture? Supposedly איז דאס די חברה'מאן. וואס איז געשען מיט די... Come on. דאס איז supposedly די חברה'מאן. אויב יא, terrible. מיט א AR 15. אדער וויאזוי ס'קוקט אויס. אונז גיימיר אנהייבן eight fifteen review ען Parents worth more than money. אברומי ברויער, Round table פון with מענדי. We have discussed in a different oh I remember alright yes yes I remember that I remember that discussion we had. סאו האמיר definitely גערעדט דערפון. I'm sure you get it a lot, huh? מושי. Oh, דו ביסט די שביתה guy? And I'm sorry for that. Supposedly האט ער געהאט Palestine stuff. גראון I'm eight fifteen שייע. וואו די עולם זאל זיך אריינפיילן. מענטשן מוזן זיך פאנגען אן צו שנעל. So געב עס a few minutes. But supposedly איז די shooter קעגן אים און די shooter איז neutralized. און supposedly איז עס געווען אזא free Palestine חברה'מאן. Let's hope not. לאמיר האפן אז נישט. די question איז וואס ווען ווי. וואס איז געווען זיין point? איז ער אריין אין three twenty five דווקא? שיין, ניין, גארנישט איז נישט געווען. וואס איז געווען איז א box מיט humblenism, שייע. יענקי טי. Hello and welcome, how was your day? ווי איז געווען דיין טאג? You love cooking too. איז איז it a משה thing אדער איז a פריד פעלדמאן thing? און אויך ביסטו ביסטו א cousin מיט אים or something? ביסטו א relative מיט אים? כ'זעה אז נחום ראזענבערג איז געווען אויף די. The Struggle Podcast, דאס און נאכדעם Latest Talks, Upbringing, Divorce, Production Film. We'll watch this another time. יעצט גיימ, היינט גיימיר עס watch ן with Mendy. דא, אפאר אידן האבן דאס געוואלט watch ן, so. לאמיר זען וואס ווען ווי. אונז געבן מיר א show. We'll see. Hello Brooklyn. Welcome. How was your day? How you feeling? The weapon קוקט אויס זייער aggressive. Yes. ס'איז אינטערעסאנט, אבער קיינער זאגט נישט וועגן די Walmart stabbing. אז דער חברהמאן האט געהאט אן assault knife. קיינער, קיינער זאגט נישט אן assault knife. דא האט מען קיין assault weapons. וועגן דעם איז וויכטיג צו זיין strapped, my man. וועגן דעם איז וויכטיג צו האבן protection as much as מען קען. Go for a ride out on a nowhere highway 'neath the nowhere sky. Okay, nice צו הערן, אז אלעס איז געווען גוט היינט. Fast. The road's getting rough, but I got my buzz in the back. That's good enough. Getting lost with my friends. Out on the dirt road. Not related at all. איך בין זיכער, אז דו גייסט עפעס א airport somewhere און דו טרעפסט אים און מען רעדט א האלבע שעה. זענען some form of cousin. יעדע מאל איך טרעף א איד און ער פאנגט מיר אן אויספרעגן קשיות, זאג איך אים, יעצט רעדן מיר נאך 2 מינוט, וועמען ווערן זענען מיר cousins. So let's all chill, you know? Hit the brakes, grab the wood for a bonfire out in the woods. If you get what I'm saying. Rolling in a cloud of dust. When you got the goods, baby, that's good enough. Getting lost with my friends. I'm still looking where I can buy that voice. Good one, Shia. Moshe, sorry. האסט עס, האסט עס, האסט עס נישט. עס איז צוויי, דריי boxes cigarettes. א טאג, you know? But איך בין זיכער, אז דו ביסט גוט in your own right. Yankee, ס'פאנגט זיך אן. יעדע million האט א penny, as they say. But good for you. Good for you, Yankee. Win-win. Not gonna lie there. Win freaking win. So I just keep getting lost. Out on the dirt roads, drinking with my friends. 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 So when I'm with them, that's when I'm home. So I just keep getting lost. Out on the dirt roads, drinking with my friends. But Yankee, the idea איז, אז דו מאכסט ערגעץ ווי א טראפ מער געלט, ווי דו האסט דיך גערישט. געסטו א געסטו געסטו א לייג אריין דארט א פאר דאלאר, you know? You know what I mean? You know what I mean? קענען זיי מיר אנהייבן אין like 2 מינוט. אז איך זענען דא, געב א hit the like button. ס'ממש אזוי ווי זאקן. ס'מאכט feel comfortable. Lord, I was a trucking out of the canyon. ממש ווי זאקן. געב א דריק דעם button. Coming down into Mexican soil, and then I lost my brakes. איינער האט גע tweet, Zohran Mamdani's א אלטע tweet פון אים. No, we want to defund the police. יעצט. There's a long black cloud. The FBI is on scene on the Manhattan crime scene. The NYPD currently has the lead on the investigation. Our personnel are there to support their efforts, motivate and current under investigation. Dan Bongino. Solomon Goldberger. Hello and welcome. Colorful shorts. Yellow, how you doing? Yellow is one of the colors for the shorts. Solomon Goldberger, דו ביסט ניי דא? Are you new? The NYPD נעמען צוריק האט גע tweet. At this point, the scene has been contained and the lone shooter is dead. Nice. Nice. Don't walk around שיסן מענטשן, פעצל. Dead like a dead mouse. Good. All right. Alright, אונז גיימיר watch ן, אונז גיימיר review ען, די עולם האט געוואלט איך זאל review ען פון With Mendy. I guess זענען געגאנגען צו podcast. Everything okay with Sally? I don't know. I don't know, Shia. I guess מענטשן זענען busy, Shia. And sometimes they can't check in. עס איז יעדער איינער אויף זיין אייגענע time. איך appreciate יעדער איינער וואס check ט אריין, but just saying. One day ago, 4,900 views. רגע, מאכן דא. מאכן דא mute. Parents, worth more than money. Avrumi Breuer. Avrumi Breuer איז אין Square, so this איז עכט א Square situation. איך האב ליב זיין נייע setup. איך האב נישט ליב אבער די, ווען מען זיצט אזוי דריי in the cameras in front. So דא מאכט מען א ביסל פון די פשוט פשט one. Circus קען איך פון camp. מיר גייען אין דאס. ס'איז א גוטע actor. די אנדערע דא, the actual Mendy קען איך נישט. ווייס איך נישט, ווער עס איז. Brooklyn זאגט, she's driving home from Monsey. Nice. איינער האט געפרעגט, איך האב פארוואס טוישסטו נישט קיין זאקן. יא. טויש מען דארף מיט וועמען. Ah, good, good one, Moshe. Good one. All right, let's get into it. Round table with Mendy. Let's go. So מענטשן פרעגן מיר, וויאזוי מאכט מען א company? So the answer is persistent and consistency. Just do the same thing again and again No, not always. and again, over and over and again, and eventually something will Most probably. Okay, this is not the beginning. happen about it. דאס איז גוט פאר א קינד, ס'איז נישט גוט פאר א קינד, קען מען discuss ן נאכדעם. די שלאגן חלק טאר נישט געשען. איך וויל נישט אריינרעדן פאר יענעם, פון זיכער, זייער חשובע אידן, דא האט מען סתם א סאך, א סאך מאל, וואס איך האב נישט. But א דאקטער קען העלפן דארט. Ah. וואס זאגסטו וועגן די זאך פון וויינען? און א סאך מענטשן האלטן זיך אן פון וויינען. מען רעדט פון ער דא, מיינט די הייליגע שפיטיוו- קרית יואל. שפיטיווקע פון קרית יואל. יא. די היינטיגע. די היינטיגע די היינטיגע. צדיק, קיינער איז נישט אינטערעסירט צו וויסן, אז א מעשה האט זיך געענדיגט ביי How I Lost 45 Million Dollars. שלום וברכה, וואס מאכן אידישע קינדער? אונז זעמיר נאכאמאל דא, דעמאל טוישט מען פון צוקיפקעט, רופט מען עס Round Table. אונז האמיר דא אונזער חשובע guest, מען דארף פאר קיינעם נישט פארשטעלן, גלייב איך. האסט נישט? ווייסט איך רבי שוין. אברהם ברייער, AB, בלשון חיבה. שלום. שלום עליכם, וואס טוט זיך? דארט האבן מיר אונז גבי, זייער, זייער נישט א באקאנטע איד. געהעריג. און ער דארף זיך צורוקן דעם mic. But איך האב ליב די setup, איך האב ליב דאס, the mic thing, like it's set. דארטן. בקיצור המעשה, אברהם, מיר זיצן מיט דא און שמועסן, מיר זענען נישט קיין interview, אונז גייען מיר צוזאמען שמועסן. ס'איז דאך יעצט די צייט פון, ווי הייסט עס? נו, די 3 וואכן. יא, באלד איז תשעה באב. און מען דארף דאך וויינען די טעג. וואס זאגסטו וועגן די זאך פון וויינען? און א סאך מענטשן האלטן זיך אן פון וויינען. ס'איז א פראבלעם, ניין? א פראבלעם. קודם כל וויל איך זאגן אזוי, Mandy. און איך מוז זיכער פאר די וואס קענען מיר א ביסל ווייסן, אז איך האב זייער סאך friends, איך האב נישט קיין in particular איין friend. אבער מענטשן ווייסן, אז אונז זעמיר זייער, זייער נאנט דורכאויס די יארן. דאס טייטש איז נישט איך די, אונז זעמיר עלטער אין יארן, ביסט א סאך יונגער ווי מיר. אבער מיינע קינדער און אייניקלעך, ברוך השם, איך האב פונקט געטראכט אויפן וועג אריין. אייניקלעך, קוק ווי יונג ער קוקט אויס. קוק ווי יונג ער קוקט אויס, good for him. אז דא א picture פון מיין הויז, נאך ווען איך געוואוינט אין Square. און דא א picture ווי דו האלסט איינע פון מיינע אייניקלעך, ווייסט שוין מושי שפירא צו איינער, אה יא? ניין. picture, אזא זיסע picture. אבער איך האף פאר דיר אזא קשיא, נעכטן האב איך געזאגט פאר מיינע קינדער איך קום אריין אונז גיימיר שמועסן מיט מענדי מיט גבי די גאנצע מעשה, און האב איך געגעבן א קוק פאר איינע פון די videos, און די ווידיאו פאנגט זיך אן דארטן אז מ'האט געשמועסט ביי ר' אברומי ברייער אינדערהיים, מ'רעדט דארטן וועגן א בחור וואס מאכט זיך שיכור, ס'איז אזא מין סארט זאך. so כ'וויל דיר קודם פרעגן ווער איז אברומי ברייער? okay, we'll leave it at that. so כ'גיי דיר ענטפערן, זייער אינטערעסאנטע זאך. לעצטע וואך האב איך מיר געטראפן מיט איינעם, איך דארף מיר דערמאנען מיט וועם, אה איך ווייס מיט וועם, און ס'האמיר געשמועסט, יענער איז א tough guy, ער טוט אין exercise, א אויפגעבויטע מענטש, און ס'האמיר אנגעקומען צו די conversation וועגן וויינען, exactly וואס דו פרעגסט יעצט, האט ער מיר געזאגט אז דו פרעגסט פון א מענטש, male אדער female, מאן אדער פרוי, ווער איז מער emotional, ווער קען זיך ווייניגער איינהאלטן פון וויינען, איז די וועלט וועט דיר זאגן א פרוי, א פרוי קען זיך נישט איינהאלטן, זיי וויינען פון יעדע קלייניקייט, ס'גייט זיי פיר זאכן שווער, צו איך האב נעכטן געהערט די הייליגע שפעטיווקער געזאגט אז נשים דעתן קלות מ'דארף זיי לאזן אין די kitchen, אבער איך מיין צו זאגן איז די גאנצע מסודר. מיינסט צו זאגן נישט, ער מיינט נישט די שפעטיווקער, די שפעטיווקער. מ'רעדט פון ער דא, די מיינט הייליגע שפעטיווקער פון קרית יואל. שפעטיווקער פון קרית יואל. יא. די היינטיגע. די היינטיגע די שפעטיווקער. היינטיגע. איז למעשה האט ער מיר געזאגט אז באמת אין studies מענער זענען מער prone צו וויינען. דוד, hello and welcome. He's 45. און ער איז שוין א זיידע? Okay, makes sense. ווען האט ער ארויסגעמופט פון סקווער? פרויען האבן א שוואכערע צייט עס צו באהאלטן. אה, זייער גוט, זייער גוט. איך קען איך קען דיר ווייזן דעם study. יעצט, פרעגסט מיר, איך בין באמת. האט ער געוויזן די study? אדער ער קען נאר ווייזן די study? אן emotional מענטש, און איך האב, איינע פון די וועגן וויאזוי איך גיי דורך מיינע זאכן איז, אז איך בין careless. אבער אויף א זאך וואס איך care בין איך emotional. so איך האלט אז וויינען איז מורא'דיג געזונט, און איך האב actually ליב צו וויינען, אויב ס'פעלט זיך אויס, נישט סתם אין די וועלט אריין זיצן אין קאמער וויינען, אבער א ווארעמע ניגון, צו א שטארקע זאך, יא. דאס איז צוויי אנדערע מינע וויינען. צוויי אנדערע מינע וויינען. וויינען ביי א ניגון איז עס פון א טרויעריגע פלאץ, פון א מכניע'דיגע פלאץ. און נאכדעם איז דא וויינען וואס עס טוט וויי. און דו ווילסט סתם ארויסשרייען. א קינד וויינט ווייל ער שרייט ארויס. נאכדעם איז דא איינס וואס דו גייסט אריין אין אזא מין mode, אז דו ביסט אין אזא מין mode, קומט טרערן. ס'הייסט נישט עכט וויינען. וויינען באמת, כ'על דיר זאגן, איך זאג מיר צו ביסט גערעכט אברומי גבי, קודם ס'געט ארויס די emotions ערשטנס, און צווייטנס איך זעה ביי מענער זעה איך זייער שטארק ווען מ'טראכט פון די, ווען מ'רעדט פון די קינדער אדער ווען בעיקר פון די קינדער דעמאלטס וויינט מען די מערסטע ווייל דארטן איז די most א מאן איז דאך כרחם אב על בנים, יא? וואס איז כרחם אם על בנים? די פרוי טראכט פון די יעצט, די מאן טראכט פון די נפש פון די קינד. די פרוי טראכט א קינד פאלט אראפ, ער צוזעצט זיך, איי אויב ער צוזעצט זיך יעצט גייט עס באלד זיין, קען זיין ער גייט זיך אויסלערנען עפעס שפעטער, אבער וואס א חילוק, ס'איז די יעצט, so מען דארף האבן ביידע. so איך געדענק אמאל איך האב געשריבן א בריוו וועגן מיין זון, איך האב נאך די paper אינדערהיים, ס'איז נאס, ס'איז נישט נאס היינט, but ס'זעט אויס ממש, מ'זאגט די יענעמ'ס עפעס א צדיק'ס תהלים, ס'איז געווען נאס, ממש אזוי זעט עס אויס, איך רעד דא פון ס'איז שוין אפאר יאר צוריק געווען, בקיצור כ'בין אריבער די מיין מיין פרשה, נישט קיין פרשה, כ'מיין צו זאגן בקיצור. אן episode. און און כ'האב דעמאלטס געשריבן א בריוו וועגן מיין זון, דאס איז געווען די עיקר וואס האט מיר געדאגה'ט אין א גרויס חלק, כ'געדענק נישט איך זאל האבן געוויינט אזוי ווי דעמאלטס, געשטאנען געשריבן א בריוו, דריי pages, וועגן מיין זון, כ'קען עס נישט איבערקוקן, איך טאר עס נישט איבערקוקן. אלעס גוטס, hello and welcome, how you doing? אבער פארוואס האסטו געשריבן די בריוו? פאר וועם? פאר דיר אליינס? אזא journal? יא, ווייסט איך מיין. ס' sound אביסל זייער זייער personal, און איך פיל ווי ס'פעלט אסאך understanding דא און וואס גייט פאר. בריוו אדער ארטיקל וואס האסטו אריינגעלייגט ערגעץ? א בריוו פאר מיך, פאר כאילו איך שרייב עס צו מיר. I'm not sure, I'm not sure, זיי רעדן עפעס וועגן וויינען, but it's a bit, we got thrust into this talk. כאילו איך שרייב עס צו מיין זון. צו אים. פארשטייסט איך מיין? I guess מ'האט אים מסתם אוועקגענומען די קינדער ביי א divorce, האט ער געשריבן א בריוו אפילו ווען, meaning ס'איז נישט געגאנגען צו די קינד, but ער האט עס נאך אלץ געשריבן. ס'איז אזוי ווי איך ווייס איינער וואס האט זיך גע'גט, און מ'האט אים נישט געלאזט זען די קינד, האט ער געשריבן emails, ער האט געמאכט א email address פאר די קינד, און ער האט געשריבן emails יעדן טאג, כאילו ער רעדט צו די קינד, you know? פורים, יא? ווען איך בין שיכור, איך האב איבערגעקוקט א ווידיאו. מיין שוועסטער האט געכאפט א ווידיאו פון א האלבע שעה ווען איך בין שיכור. איך וויין נישט, but איך הייב אן רעדן פון מיין זון. ס'גיסט זיך אבער. קיצור, ביסט א גוטע טאטע, מיין נישט אז יעדע, רחם ס'איז אב נישט ביי אבא. יעדן, וואס? ס'איז נישט ביי יעדן equal. דו ביסט א גוטע, מענדי איז א גוטן טאטע, נו? ביסט א גוטע טאטע צו דיין 100 זון. percent, נאכאמאל. עס קומט איך פיל אזוי ווי מ'האט אים א ביסל דא, מ'האט ארויסגע cut אברומי. איך וויל הערן פון אברומי, נישט פון אים. צו די קינדער, איז עס, מיר זעען אייביג. ס'איז אמת, ניין, ביי קינדער אברומי? באקומט מען א certain emotion, וואס איך ווייס נישט ווער. איך קען א מענטש וואס, יעצט קענסטו מסתמא אויך, ווען איך זאג ווען די נאמען, צו וויסן ווער עס איז, איך קען א מענטש וואס האט שוין נישט געזען זיינע קינדער. אוי וויי. האט זיך געגט יארן צוריק, האט נישט ניין, געזען. איך זע מיין זון, ברוך השם, ניין, ניין, איך ווייס נישט, יא, אבער איך רעד פון דעם מענטש וואס ער האט שוין געזען זיינע קינדער, האט ער שוין נישט געזען מסתמא 16 יאר. Terrible. און וואס ער טוט איז, אז יעדע יאר מיט די פגרה, צו ס'איז פאר א יום טוב, צו ס'איז פאר א צייט וואס האט שוין א משפחה, א שטוב מיט קינדער, האט א צייט וואס מען וואלט פארברענגט מיט די קינדער, איז ער קען נישט רעדן צו זיי, ער רעדט נישט צו זיי, האט נישט קיין קשר, איז שרייבט ער א בריוו פאר זיי כאילו. און ער זאגט מיר טאקע די זעלבע זאך, יעדע מאל איך שרייב א בריוו, הגם איך רעד צו מיינע קינדער וואס זענען דא, וואוינען מיט מיר, רעד איך צו זיי, און ס'איז נישט די זעלבע זאך, אבער די בריוו וואס ער שרייבט זיי א בריוו צו קענען וויסן אז at some point אז זיי קומען צוריק, אדער וועלן זיין מיט זיי צוזאמען, וועט ער קענען ווייזן, איך האב דיר נישט פארגעסן, און איך האב יא געזאגט און איך האב גע try ט דיך צו זען. איך האב דיר גע try ט דיר צו זען, איך האב זיך געמוטשעט, און דו ווייסט פון וועם איך רעד, but איך האב זיך געמוטשעט, און איך האב עס אבער אפגעשריבן, יעדע מאל שרייבט ער אפ א קליינטשיגע בריוו, און עס איז נישט קיין גרויסע שיר, עס איז נישט קיין לאנגע זאך, און אבער זאגט מיר יעדע מאל וואס איך זעץ זיך אוועק שרייבן, נעמט עס מיט צאם די גאנצע emotions, און ס'מאכט מיר מורא'דיג. יא, ווייל אסאך מאל, די מסתמא וויסן פון דעם גבי אויכעט, אסאך מאל איז דא וואס מען זאגט פאר א קינד, לאמיר זאגן ווען ס'איז דא א גט פרשה. ס'זאל זיך קיינער נישט מאכן. So, מיר געפארן יעצט צו געגעטע זאכן? It's definitely murder. Penny, hello and welcome. How's your day? ס'איז דא אבער איך האב א חבר, וואס ער זעט נישט זיין זון שוין פאר דאס איז א נארמאלע זאך ביי יעדן. עס קוקט עס אויס. ווייל ער האט שוין friends אזוי. Mandy האט שוין friends אזוי. איך ווייס מענטשן אזוי, וואס זעען נישט זייערע קינדער. איך האב just געוואלט איבער run ען די נומער אין מיין קאפ, מאכן זיכער אז איך זאג נישט קיין ליגנט. So האב איך גע pick ט at least איינעם, וואס קען נישט זען זיינע קינדער. יעצט ווייס איך שוין צוויי. און דאס איז געהעריגע. יעצט איז מען אין די ניין טעג. און איז נישט דער חורבן בית המקדש געקומען וועגן שנאת חינם? איז נישט דא א part פון דעם? 20 יאר. וואס 20? ניין, נישט 20. 12 יאר. ס'איז א חילוק צווישן 12 און 20. לפי עניות דעתי, האלט איך דארף מען, ס'איז מיין מיינונג, אז מען דארף טון אלעס אין די וועלט צו זען א קינד. ווייל עס קומט אסאך מאל א point, וואו עס, אדער צעהרגעט עס, די, לאמיר זאגן, איינער האט חתונה נאכאמאל, יא? און די קינדער נאך צו קליין צו פארשטיין. די צו קוקן. די קינדער צו קליין, און מען הרגעט זיך און מען רייסט זיך. ביידע זייטן. די אייגענע marriage ווערט צעהרגעט. שטייט זיך, מיין, דארף מען זען. איז עס די טובה יעצט, אז מען זאל זיך רייסן און ס'זאל צעהרגענען? ס'איז קיינמאל נישט גוט זיך צו שלאגן. The problem איז, אז ס'ווערט convoluted between א אמת'ע, וואס מען דארף אוועקנעמען, ס'דא מענטשן, ווען מען דארף אוועקנעמען די קינדער, צוליב אמת'ע סיבות, נאר דערמיט דא מענטשן, וואס נוצן סתם אזוי די תירוץ, abusive און דאס, און ער שלאגט, און ער טוט אלע אנדערע זאכן. און מען קען נישט וויסן, וועלכע איז אמת און וועלכע נישט. די מענטשן ווערן אוועקגעהרגעט. און it's crazy, א קינד דארף האבן זיין טאטע. דאס איז זיכער. אז ער קען. די צווייטע marriage, אדער איז די טובה יעצט צו זאגן, okay. And by the way, the experience וואס איך האב שוין געזען, און מיטגעהאלטן, whoever was so-called fight פאר די קינדער, פארלירן די קינדער. And the ones who back away און fight ן נישט, זיי פארלירן די קינדער temporarily, but ווען די קינדער ווערן 18, 19, איז, אדער ווען זיי ווערן זייער אייגענע adult, קומען זיי צוריק צו די טאטע אדער צו די מאמע, whichever side האט נישט געשלאגן. איך back off. ס'איז א גוטע question, אברומי. ס'איז זייער א גוטע question. איך וועל דיר זאגן, די איינציגסטע point, איך בין נישט געווען קיין, איך האב קיינמאל נישט גע walk ט אין די שיך, ס'איז מיר זייער שווער צו פילן, נישט זייער שווער, אבער איך אבער פון די ביסל וואס איך זע, וואס געשעט און מעשיות וואס מען הערט און א ביסל עסקנות, די עיקר נושא איז די רייסן און זיך הרגענען. נישט אלעמאל איז געזונט צו זען ביידע קינדער, נישט אלעמאל איז עס דארף מען טון, meaning איז, איך האב דיר געגעבן א case in point. So, אונז קען מיר איינער, א בחור איז 22 יאר. זיינע עלטערן האבן זיך געגט, פאר ער איז ווען ער געבוירן, basically. די ברית איז די לעצטע מאל זיין טאטע געווען דארטן איז. און מ'האט אפגעמאכט, זענען געווען 19, 20-יעריגע חברה, איין קינד, מ'האט אפגעמאכט אז איך געב נישט קיין געלט, איך זע נישט דעם קינד, ס'וועט זיין וואס ס'וועט זיין און פערטיג. ס'איז יעצט 22 יאר שפעטער, און ער האט א משונה'דיגע שטארקע קשר מיט זיין טאטע. ער שמועסט מיט אים, ער רעדט מיט אים on a daily basis, און דער קשר איז געשען פון א סעקונדע צו א סעקונדע. געבן אזוי ווי א פרעג, דו וואלסט געוואלט האבן שייכות מיט אים? יא, פארוואס נישט? טאטע איז א גוטער מענטש, די מאמע איז א גוטער מענטש, ער איז א גוטער מענטש, דו קענסט אים גוט, און זיי שמועסן ס'א מחיה און פערטיג איז. וועסטו מיר זאגן, ס'איז געווען אזא רו? כ'ווייס. Not only פיני ניצט מען עס פאר א tool, ס'גייט, אז ווען מען גט זיך, דארף מען דאך ווייזן, אז איך גט מיך פון יענעם, ווייל יענער, one side has to show that די אנדערע זייט איז די שולד. So ניצט מען די קינדער אלס א bargaining. מען שלעפט די קינדער, ווייל אז זיי, whoever זייט האלט די קינדער, זעסט? זיי זענען די נארמאלע. מען הרג'עט זיי אוועק. Hate פון אלע זייטן. עס נישט. עס מוז זאגן אז די הארץ האט נישט געצויגן פארן קינד און פארן טאטן דורכאויס די יארן, מסתמא יא, אבער לטובת די נייע משפחה און די נייע משפחה און אז ער זאל קענען אויפוואקסן א געזונטע קינד איז געווען fine. אבער די חלק וואס האט דא נישט געווען, וואס האט נישט געמאכט די זאך, מען רייסט זיך נישט, מען הרג'עט זיך נישט. For some reason אין אונזער society, איך פלעג אלעמאל joke מיט מיין ווייב, טאמער אונז גייען מיר זיך גט'ן, איז און דו ווייסט וואס מען רעדט ביי מיר אין שטוב, so איך קען עס זאגן. So, טאמער אונז גייען מיר זיך גט'ן, חס ושלום, דאס איז שוין היינט, Don't worry, שוין היינט א זיידע. יא, ס'גוט. אבער עס בלייבט צוזאמען. אבער טאמער מען גט זיך נאר מיט איין תנאי, אז דו דארפסט אמאל האבן א babysitter, רוף מיך, איך וועל babysit ן. אבער טאמער דו קענסט מיך נישט רופן צו זיין דער babysitter, אז איך קען דיך נישט רופן צו זיין דער babysitter, סטייטש איז, אונז זעמיר נישט בשלום, מען רייסט זיך ארום. דאס איז די פראבלעם. אונזער society האט זיך אונטערגענומען א מין זאך, אז מען דארף זיין צושלאגן, די צוויי משפחות קענען זיך נישט צוזאמקומען, מען קען זיך נישט shake ן הענט. פארוואס? וואס איז גוט פארן קינד, ס'איז נישט גוט פארן קינד, קען מען discuss ן נאכדעם. די שלאגן חלק טאר נישט געשען. איך בין נישט גרעסער ווי דיר, איך בין נישט מער ווי דיר, איך בין נישט ווייניגער ווי דיר. און דער לעבן איז זיך אזוי קורץ. סתם ארויסשמייסן 20 יאר פון א מענטש'ס לעבן, א לא דבר, וואס האט מען דערפון? 100%, און נישט נאר דאס. מען האט, אז מען איז גערעכט. מען האט, אז יעדער וועט זען, wow, זיי זענען גערעכט. און וואס האט מען פון די גערעכט? אויך גארנישט. But ס'איז human nature. וויל זיין גערעכט. די וויל זיין the winner. Winner מיינט, די גייסט survive ן. זאלן עלטערן וויסן, איך זאג עס אין די mic, אין די קאמערע, עלטערן זאלן וויסן, דו נעמסט דיין קינד פאר א שטעקן, צי ס'איז פון די טאטע זייט, צי פון די מאמע זייט. גייען זיי דיך שלאגן דערמיט. עס ביטער חרטה האבן. ביטער איז נישט די מילה. דער קינד ווערט 18, ער בלייבט נישט קליין. That's it. זאג מאל, זעט מען א פיצי baby, ער איז זייער cute. קוק די picture 20 יאר שפעטער, ער איז א ריז. דיין זון גייט גרויס ווערן און ער גייט דיר שפייען אין פנים. דיין זון, דיין טאכטער. פארוואס Agreed. האסטו אים איינגערעדט? אויף די אנדערע זייט, אז יענער איז א רשע, א משוגענער, ער וויל נישט דיך זען, בשעת ס'איז שטותים והבלות, עס שטותים והבלים. שבלות. אייגענע אינטערעסע, האסט געמאכט פאר אייגענע אינטערעסע. יא, און דער קינד גייט אלעס אויסגעפינען. ס'איז נישט קיין זאך וואס גייט בלייבן באהאלטן. You can't hide these things. So, ס'איז א זאך וואס ס'איז פאר די יעצט, און גייסט נישט געווינען די fight אין די ענדע, און ס'האט זיך אסאך מאל אויסגעשטעלט דאס, אז איך האב שוין געזען געשען ביי מיר, נישט מיך personally, מיין איך צו say, people around me, וואו די ווייב אדער די מאן, איך געווען busy זאגן אז די אנדערע זייט איז שלעכט, די קינדער זענען עלטער געווארן און time to, ווי זאגט מען, די bell פאנגט אן ring ען צו זיך אהיים, the chicken came to roost. עס האט זיך געשלאגן, אז דער צווייטער זאל פארקערט, נישט האט קענען צוריק זען. גע fight, פונקט פארקערט. יא. אבער דאס קיינער זיך זיך נישט געשלאגן, יעדער האלט אז דארט איז א exception. ביי אונז בין איך גערעכט. יא, but קיינער דאס מאכט נישט די קיין point איז. לשם יחוד אז איך גיי מיר יעצט שלאגן און הרג'ענען אבער מיינע עס קומט צו קינדער. א קינד און נישט דא איך בין גערעכט. דו ביסט נישט גערעכט. ס'איז דא וויאזוי חנוך לנער על פי דרכו און וויאזוי מען דארף אויפציען א קינד, irrelevant צו דאס. איך רעד דאס מאל זיין אביסל, איך רעד דאס מאל זיין אביסל אנדערש. So, מענטשן פרעגן מיר אסאך מאל וועגן business. So, אין Giant To Go, ס'איז שוין איבער 20 יאר די company. So, מענטשן פרעגן מיר, וויאזוי מאכט מען דערפון, וויאזוי מאכט מען א company? So, די ענטפער איז, persistent and consistency. Just do the same thing again and again and again, over and over and again, and eventually something will happen about it. In the מען קען נישט זאגן דאס אינגאנצן. You always have to re-evaluate. קענסט נישט טון די זעלבע זאך. This is the definition of stupidity, נישט stupidity, ס'דא א ווארט פאר דעם. If you do the same thing, דו מאכסט די זעלבע זאך אין insanity, I think it's insanity, דו מאכסט די זעלבע action over and over and דו ווארטסט פאר different results. ער מיינט צו זאגן persistent, like ארבעט and hustle and tea, and eventually it will break out. זעלבע equivalence האב איך ליב צו זאגן אביסל אנדערש, ווען א מענטש מאכט tricks, you cut corners, eventually it's gonna catch up to you, meaning דעם IRS cheat וואס האסט געמאכט דארטן אין 2011, at some point it's gonna catch up to you. The only way it doesn't catch up to you is חלילה וחס אויב א מענטש שטארבט יונג און ס'איז נישטא ווען to catch up. And the same thing גייט מיט קינדער. קינדער. א, זענען זיי מורא'דיג קלוג צו שמעקן די ליגנט וואס ליגט אונטער דעם. אבער more importantly, time will tell. מה שלוס אז און אויך, קינדער, אסאך מאל ווייסן פון ליגנט, but they don't know why they know it. They just know it. They get like a sense of it. זיי קענען דאס נישט מסביר זיין אפשר. Maybe they won't understand it until they're 18, 19, 20, or whatever the case may be. But ערגעץ ווי in their life, they realize like, oh, it will click. שכל, יוס Casto. Hello and welcome. How you doing? הזמן. און ווען דעם קינד ווערט 18 יאר שפעטער, זעט ער, אז for whatever reasons, מיין מאמע האט מיך גענומען פאר א ride, על לא דבר. און זי האט מיך גענוצט פאר א שטעקן. און ס'איז אדער צוריק, vice versa. יא, צוריק, יא. היינט איז נאך אלץ אבער דא אזוי, היינט איז שוין בעסער, מיין Much איך. דאס איז better. נאר די style, דער גאנצע זיך שלאגן. איך קען stories ווי, איך ווייס איינער, איך זאג דיר, איך ווייס איינער, וואס זעט נישט, ער האט נאך נישט געזען זיין Insanity, yeah. קינד. מען רעדט Thank you, שוין דא פון Casto. 12, 13 יאר, ער האט נאך אפשר מער אפילו. ער האט נאך נישט געזען זיין קינד. ער האט זיך געגט ממש פאר, זיך separate ממש פאר געבוירן געווארן. ער האט געגעבן א נאמען אין בית מדרש, ער האט אבער נישט געזען זיין קינד. אבער וואס איז דא דער, וואס טענה'ט די אנדערע צד? וואס זיי ווילן נישט זיי האבן לאזן עפעס א זען. טענה, דאס סתם אזוי געשעט נישט נאך געווען 10, מיט 12 יאר איז, נישט קיין אז ס'ווערט שוין ערנסטע piles מיט piles מיט זאכן. די סיבה וואס מ'האט זיך דעמאלטס נישט געקענט זען, ווייל ס'איז א baby באבא. און נאכדעם האט ער נישט געצאלט קיין child support נארמאל. און נאכדעם האט ער נישט געטון דאס. ניין, ס'ווערט שוין יענער- piles מיט יענער, piles מיט piles. יענער האט אלעס געטון, וואס ער געדארפט טון. און ער געטון א decision. איך האלט, אז ער קלוג איז, און אז ער געמאכט די decision איז א שטארקע זאך. מען האט גע try ט, but קענסט זיך נישט איך מיין אויך, דא האט מען אנגעקוקט קינדער ווי א extension. Like, איך בין בעל הבית אויף די קינד. און די קינדער גארנישט. די קינדער נישט קיין entity for itself. Versus מען דארף קוקן, אז קינדער זענען entities for themselves. They might be young, you might have to help them out to grow in life, and that's your responsibility if you had them. But זיי נישט לאזן רעדן אדער זיין, crazy. הרג'ענען יעצט. דו גייסט צו הרג'ענען דעם קינד אין די אייגענע לעבן. פארשטייסט, איך זאג? אבער אזוי ווי איך זאג, Nice, Kasper. די אנדערע זייט דארף וויסן. קען זיין, דער טאטע האט אויפגע back ט אדער די מאמע. אבער זי גייט נישט פארגעסן. ס'איז דא שטילע יארן יעצט. ווארט נאר צו ווארטן. Yep. Sure, listen. דו זאגסט, אז מען מאכט נישט קיין decision, Gabi. איז דער גרויסע טעות. מענטשן ווייסט מאכן דו, נישט זאגן, יעדער א ביי זיך האלט, אז דארט איז אן exception. ווען דאס רעדן פון אן אנדערע case, פון גרוינעם, אז דארט הרג'עט מען זיך, האט ער אויך געזאגט, אז יענער איז נישט יא, יעדער איינער מיינט, אז ער איז the exception. יעדער איז the rule, ער איז the exception to the rule. גערעכט אדער יענער ס'איז שווער צו זאגן, אז ניין, איך פאל אריין ביי יעדעם, איך בין סתם א שלעכטער. נישט דא. דאס מיינט, אז אויב איז ער א narcissist, זאגט ער אזוי. אדער יעדער איז biased, וואס זיי זאגן. אנדערש, דאס איז plain אנדערש. ביסט biased צו הרג'ענען דיין קינד? דאס איז plain אנדערש. The importance, ווען מ'איז 22 יאר אלט, Sadly, yes. So די ווייסט דאס אליינס. אבער 22 יאר אלט, דאס איז דיר געווען וויכטיג דעמאלטס, היינט מ'איז 10 יאר עלטער, איך ווייס ווי אלט דו ביסט, אבער בערך דארטן, איז עס שוין נישט וויכטיג. עס איז שוין נישט וויכטיג. Is famous, I don't know if famous is the right word. ניין, ער איז א סקווערער, a successful guy. ער owned John to go with other companies. And the two hosts are Skweres, so they know him. און ער איז שוין געווען ביי אנדערע podcasts אויך, דער אברומי. אינגאנצן נישט. The importance איז געהאט ביי די 25, דו ווערסט 35, ס'איז שוין נישט וויכטיג. The importance האסט ביי די 35, ביי די 55, דו ווערסט מער גרעסער, ווערסט א grown up און דו פארשטייסט מער, ווערסט מער שמים, whatever the case is, דו realize נישט וויכטיג. די סיבה וואס מ'האט זיך אפגעמאכט ביי די 22 איז ביי די 24, ביי די 34, it's irrelevant, but you can't turn it back anymore. It's over. ס'איז געענדיגט. האסט שוין געמאכט דעם mistake, האסט שוין צעריסן דעם זאך. און יעצט עס צאמצושטעלן, נאך אזוי פיל יאר, איז דאס. The damage is done. Damage is Ja, done. 100%. אבער איך גיי דיר צוריקשלעפן צו א צווייטע זאך. עס פריער געפרעגט וועגן די וויינען יעצט בין המצרים, ס'טוט זיך דא די 9 טעג מיט די גאנצע מעשה. איז איך געדענק ביי מיין טאטע, און מסתמא ביי דיין טאטע אויך, איז תשעה באב, אין די הלכה שטייט דאך, אז מען דארף זיין צעבראכן. דארף דאך מער מיטפילן מיט די חורבן בית המקדש. און מיין טאטע איז ירא שמים, און איז א ערליכער מענטש, אז גייט מיט די הלכה. איך שטעל מיר פאר ביי דיין טאטע, על אחת כמה וכמה, איז תשעה באב איז ער געווען, איך קען נישט זאגן, ער איז געווען אין א bad mood, וואס מ'וואלט גערופן אין 2025, but ער אין א bad mood. ער איז געווען צעבראכן. איך קען די זאך מיט the family court Brooklyn, as usually איז עס geared towards the woman, ניין? ס'איז geared towards the מאמע. So דאס איז נישט even, ס'איז נישט דו walk סט אריין אין the court און ס'איז 50-50. ער מאכט א joke, ער איז געווען ני, אז ער מאכט מיך נישט לאכן. האט ער נישט, ער האט נישט געגעסן. דאס קאנען צו לאכן. ער האט נישט געגעסן. וואס הייסט? It's kind of funny, אז זיי לאכן, אז זיי זענען געווען צעבראכן. איז עס נישט א זאך צו זיין צעבראכן, תשעה באב? Like, I don't understand what's the issue here. עסן. איך גלייך מאל צו שבת. חלילה, חלילה. ערליכע מענטשן זענען נישט, דו האסט אן ערבב געקענט זיין אזוי. היינט קיין עין הרע, איך זאג נישט אז ס'איז wrong אדער ס'איז נישט wrong, אדער ס'איז ריכטיג איז. But you're implying אז ס'איז wrong. איך טראכט דיין טאטע וואלט גע watch ט א פילם פון די צווייטע וועלט מלחמה, ווי די תשעה באב דורכצוגיין. האט ער געזעצן אויפן floor און געלערנט, דאס האט ער געטון, געלערנט הלכה, געוויינט און געוויינט. דאס טוט ער, but קוק אהער. די שאלה איז, דאס איז אויך, איך ווייס, דאס איז ווייל זיי האבן עכט געוואלט משיח, זיי האבן עכט געוואלט צוריקגיין. היינט, אזוי ווי ראש ישיבה זאגט, ווער וויל משיח? ווער וויל די אלע זאכן? קיינער וויל נישט. קיינער וויל נישט. רבנישע שאלה צו נישט. דער איינציגסטער וואס וויל עס איז דער וואס ער גייט שלעכט. But anybody else? ווער דארף משיח? פרעגט ער מען אזוי. גייט דאך אריבער אזוי אסאך היינט. די שאלה איז צו מען דארף, ס'איז די אייגענע תשעה באב איז גענוג? מען קען עס, ס'איז אזוי ווי מען רעדט פון די צווייטע וועלט מלחמה תשעה באב, מאכט נישט, די אייגענע תשעה באב איז תשעה באב, מען דארף נישט, ס'איז, דארפסט שערן נאך צרות און נאך. חלי ווי ער זאגט אזוי ווי לאז אפ, לאז אפ, and we get it, we moved on, it's 2025, און זיצן אויף א קליינע בענקל, שוין, נישט עסן, שוין. זאכן. יעדער גייט זיך אריבער זיין פעקל. פארשטייסט איך מיין? נישט אזוי? גוטע שאלה, ווייל דו זאגסט דאך אז תשעה באב דארף מען וויינען, ווייל מען זאל מיטפירן מיט די אייבערשטער'ס צער. So דו האסט טאקע דיין צער און דיינע issues. ס'איז נישט דעם אייבערשטנ'ס צער? וואס, אונזער צער? יא. יא, זיכער, זיכער, זיכער. I guess, I guess, ס'ווענדט זיך. Okay. זענען זענען אנגעקומען צו א conundrum. דאס אלעס איז דאך באשעפער. איך דאכט, דאס איז אויך דער באשעפער'ס pain. נישט שוין, איז דאך גוט. דו קוקסט עס אן, ער זאגט דאך אז די וועלט איז א צעחושטע וועלט, יעדער גייט אריבער זיינע situations. יא, you bet, no question about it. אבער די point איז, דו טראכסט פון דיין צער, דו טראכסט פון דיין חורבן, הייבסט אויף, וואס קומט די ערשטע זאך? נאכאמאל, יעדער גייט זיך אריבער. ווען קומט שוין משיח? כ'גלייב נישט איך גיי אריבער עפעס ספעציפיש מער ווי א צווייטן, but יעדער האט זיך זיינע זאכן, ווען קומט שוין משיח? טאקע וויפיל מענטשן ווארטן עכט אויף משיח? פון די 17 די 17 מיליאן אידן. פון מיין גאנצע life האב איך נאר געטראפן געציילטע מענטשן, וואס ווארטן עכט, עכט פאר משיח. Like, they really wait for משיח. In the last few weeks, I was fortunate enough to meet someone וואס עכט, עכט ווארט פאר משיח. Just saying. But 99% מענטשן, וועם איך קען, וואס משיח, ווער משיח? האב נישט קיין אהנונג. 100%. 17 מיליאן אידן? די אמת איז, סאטמאר רב האט אמאל געזאגט, איך מיין מען זאגט עס נאך פון סאטמאר רב, אז ווען דו זאגסט פאר איינעם עפעס און ער האט נישט קיין השגה דערפון, דו זאגסט פאר איינעם, לאמיר זאגן, לאמיר דיר געבן מיין אייגענע משל, איינער לאמיר זאגן, עס האט געהונגערט פאר יארן, און דו געסט אים א טעלער רייז, ער וועט זיך ממש מחיה זיין מיט די רייז, וועסט אים זאגן אז chocolate, נישט chocolate, וועסט אים זאגן אז א שטיקל steak איז בעסער, וועט ער אנק, איך דארף נישט, לאז מיך אפ מיט steak, איך בין גוט, די רייז, ביסט משוגע? דאס האט נישט קיין השגה פון קיין steak, סאטמאר רב געזאגט, אז אונז האבן דאך נישט קיין השגה אפילו וואס ס'גייט זיין דעמאלטס, so פאר דעם אסאך מענטשן ווארטן, ווייסט יא, קוק ווי גוט ס'איז יעצט. די רגע וואס קען שוין זיין בעסער? יא, די רגע עס דארטן זיין, וועסטו זען וואס ס'וועט זיין. Hashtag so stupid. פון די אידישע perspective, פון די אידישע perspective, just imagine, just imagine. But יא, so לאמיר דא גיין ווייטער, אוודאי זיי אמונה בטחון, אמונה בטחון, אמונה און בטחון. יא. ווי האט דיך יענער געזאגט אז משיח זאל קומען גלייך נאך ער מאכט חתונה, נאך איינער האט זיך אנגעגרייט א חתונה די הערסט איך ווייס דארטן אפאר מיליאן דאלער האט אים איינער געפרעגט ווילסט משיח זאל קומען יעצט? יא גלייך נאך די חתונה. פשוט נישט געהאט גענוג portions פאר אלע וואס גייען אויפשטיין תחיית המתים. אויף זיינע זיידעס, זיינע זיידעס. יא, פלוצלינג. אה, מען מאכט דא געהעריג חוזק. Like subconsciously they're making fun of this whole idea. I'm just saying, like, if it's not apparent to you, זיי מאכן געהעריג, זיי מאכן געהעריג חוזק פון די גאנצע זאך וואס מען דארף זיין serious about. און מענטשן מאכן מיר צעדרייט וועגן music. די דריי וואכן. אה, well, okay. קיין גער, פארשטייסט? וואס האב איך געוואלט פרעגן? לאמיר switch ן א רגע צו די הויז. דו האסט זיך געבויט א שיינע, איך רעד דערפון ווייל איך האב עס מיטגעהאלטן, איך בין דאך זייער גוט מיט דיר צו וויסן. און איך זאג אלעמאל, וועלכע משוגענער האט מיר געלאזט דאס טון? ווי ביסטו געווען אריינצורעדן דעמאלטס? איך בין א בן בית ביי ר' אברהם אזוי געזען. Who's the middle guy is Mendy. Ah, Mendy זאג איך. Avrumi, Avrumi Breuer. ער איז John to go. דו קענסט די toilets John to go? ער איז עס. ער האט נאך א פאר אנדערע companies אויך. ברוך השם. מיין, איך דארף נישט, בקיצור, מ'דארף זיך נישט פארשטעלן דערוועגן, יעדער ווייסט עס, און ביסט געליגן אין דעם, יא? האסט געלעבט אין דעם אפאר יאר, יא? I loved it. אפאר יאר? די הויז האט גענומען צו בויען 14 חדשים, 14 חדשים, אבער פון אנפאנג די process, ביז, קודם דארפסטו דאך וויסן, ווי דו ווילסט וואוינען. צום אויך גערעדט א פאר טעג צוריק happens to be וועגן בויען הייזער, קויפן הייזער, בויען דיין הויז. People don't realize אז ווען די, אויב דו בויסט דיין הויז פאר א צווייטן זאל זאגן wow, פון די time וואו דו פאנגסט אן בויען דיין הויז, ביז דו ווייזט דיין הויז, האט זיך שוין style און model גע changed צוויי, דריי מאל. און technology האט זיך שוין גע changed צוויי, דריי מאל. So, very important, אז דו ever בויסט א הויז, בוי עס פאר דיר, אזוי רינט עס קיינמאל נישט אויס, רינט עס קיינמאל נישט אויס, ווייל דו האסט עס ליב. דו בויסט עס מיט style. move סט אריין אין א אלטע toilet. ווער וויל דאס? און once דו ווייסט שוין ווי דו ווילסט וואוינען, איז דארפסטו דיך טרעפן א פלאץ, א lot, א הויז. און נאכדעם דארפסטו באקריגן די permit אראפצואווארפן די הויז, דאס איז גאנץ גרינג. נאכדעם דארפסטו באקריגן די permit צו קענען בויען. אונז האבן געדארפט באקריגן variances אויך, דאס הייסט, דו בויסט א ביסל מער ווי די הלכה לאזט, דארפסטו גיין פאר די variances. דאס נעמט אויך אפאר חדשים. די בויען אליינס האט נאר גענומען 14 חדשים. אבער איך געדענק ווען איך האב גערעדט דעמאלטס מיט מיין builder, איז איך האב אים געזאגט, איך וועל דיר try ען צו טון אפאר זאכן. און איינע פון די main זאכן וואס איז געווען אויף די list, כדי צו קענען, איך האב געוואלט אראפרוקן די פרייז אביסל, אבער איך האב אים געזאגט אז די איינציגסטע זאך איז, איינע זאך וואס האלט אויף בויען א הויז, איז די decision making. אלזא דאס איך די try ען צו מאכן איז, decisions זאלן זיין chop chop. אזוי ווי איך זאג, איך, once again, איך ווייס נישט מעגליך, 100%, but איינע פון מיינע זאכן זענען, if I ever build the house that I want, מוז איך וויסן אלעס, כמעט אלע decisions ביז מען בויט. Once מען בויט, מוז מען פארן מיט די פלאן. ווייל אז נישט, change orders, וואו, stop ט מען קיינמאל נישט. און אין מיין קאפ האב איך מיך גע program ט, אז דער אייבערשטער איז גרויס און דער אייבערשטער איז גוט און דער אייבערשטער האט אלע געלט אין דער וועלט. איך קען נישט ליב האבן מיין kitchen, וועל איך עס איבערמאכן. So איך מוז נישט יעצט מאכן א decision. מענטשן נעמען זיך צייט צו מאכן א decision, ווייל זיי מיינען, זיי מאכן יעצט א decision for life. It's okay. מאך נישט קיין decision for life. און ברוך השם, איך דארף נישט איבערמאכן די kitchen, איך דארף גארנישט איבערמאכן. איך ווייס יעצט איינער, וואס איינער האט אים באשטעלט פאר עפעס, ער וויל אים באשטעלן. So, יענער מאכט events און דער וואס האט אים באשטעלט מאכט programs. און ער ישוב'ט זיך שוין, דער וואס מאכט די program, פאר א פאר וואכן, צו ער זאל אים נעמען, צו ער זאל אים נישט קען נעמען. נישט לעבן. יעדן טאג זאגט ער, מארגן וועל איך דיר געבן אן ענטפער. Decisions איז איינע פון די שווערסטע שווערסטע זאכן אין דער וועלט, אבער איך וועל דיר זאגן, איך וויל נישט אריינרעדן פאר יענעם, פון זיכער א זייער חשוב'ע איד, האט מסתמא אסאך אסאך מעלות וואס איך האב נישט. But א דאקטער קען העלפן דארט, מוז מען זאגן. Decisions דאס איז אויך, זיי קענען, זיי ווייסן פון וועם זיי רעדן, so ס'איז אזוי ווי not sure what just happened. איז א זאך וואס האלט איך ווייס נישט, איך בין זיכער איך קען יעצט א דאקטער פאר אנדערע זאכן. אבער יא, decisions איז א זאך וואס האלט אפ אסאך מענטשן פון וואקסן נאך, ניין? יא. קען נישט decide, Because people tie decisions צו עפעס. ס'איז א life decision, אדער ס'איז א major decision, אדער איך האב נאר די 100 דאלער, און אז איך נוץ עס אויס, ווען דו פאנגסט אן צו טראכטן איז, דער האט געשיקט די 100, דער שיקט נאך א 100, עס איז נישט קיין life decision, די אלע מיני זאכן איז, אדער, ווען עס קומט צו שידוכים, ס'איז א life decision, עס איז א expensive decision, אבער דו קענסט אויפהייבן די הענט. Just imagine, מען זאגט, ס'איז א life decision, an expensive decision. אז ס'איז א life decision, shouldn't be anything to do with money. You should do what's good for your kids. Somehow, און עס, מען זעט עס איבער און איבער און איבער, אז דער אייבערשטער פירט דיך נאר, אז דו זאלסט אויסקוקן ווי דו מאכסט די decision, but דו מאכסט נישט די decision, און פרעג דיינע עלטערן, און אנדערע זאגן דאס. ביז דו בארגסט געלט פון איינעם, ביז דו גייסט בעטן געלט פון איינעם, דאן מוזטו שוין זען, ווער ס'מאכט די decision. But יא, decisions איז א שווערע און זאך. מען רעדט אמת'דיג, דו, מען רעדט נישט יעצט האצי טאצי. עס קומט צו א געוויסע point. איך מיין, at the end, א מענטש דארף עס קומט צו א געוויסע point. Hey, לאז אים רעדן. דאס, מען זאל נישט דארפן אנקומען גע forced ערהייט, but דאס גלייבן אין באשעפער, that's it. ניין, אבער technically גערעדט, א מענטש דארף מאכן א, דו, ביז 2 וואכן, ביז א חודש, choose איך anything. ניין, אבער איך וועל זאגן, וויאזוי מען טוט עס. I'm sorry, איך מוז גראד אריינהאקן. ניין, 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 איך בין דא צו הערן, נישט צו רעדן. ניין, ניין, actually, איך האב יא איך בין דא צו הערן. די ווארט איז, אז ווען א מענטש נעמט עס און ער מאכט א floor און א ceiling, ס'טייטש אזוי, floor איז basically איז, וואס איז די ערגסטע און וואס איז די בעסטע. און נאכדעם פאנגסטו צו זאגן איז okay, דאס קען איך נישט ווייל דאס גייט זיין קאטאסטראפיע, דאס וואלט געווען מורא'דיג ווען ס'איז, און דו ברענגסט עס צאם in between ביז ס'קומט אן צו א א געזונטע median, א געזונטע מיטן, און דעמאלטס אויב ס'פאלט אריין אין דעם בין איך גוט. כ'רעד נישט יעצט פון שידוכים. שידוכים האט דער אייבערשטער א וועג צו מאכן דיך פילן like, הע, איך האב געטון, איך האב גערופן, איך האב געמאכט, און א מזל, איך האב פונקט געטראפן יענעם, דו ווערסט געוואר נאכדעם, ווערסטו דו האסט גארנישט געטון, דו האסט נישט קיין מושג וואס גייט פאר, אזוי ווי אונז האבן אונז האבן חתונה געמאכט קינדער יא, און צו רעדט מען וועגן די אהים די הער. איך האב נאכנישט בר מצוה געמאכט. ביסט נאך ווידער, איך, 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 אונז רעד איך איך מיין ווייב, איז איז ווען ווען ס'קומט צו צו דאס אז נעקסטע מאל און טון דאס, מיין ווייב זאגט מיר נעקסטע מאל וואס? וואס נעקסטע מאל? דער אייבערשטער לאז, ס'איז נישט אין דיין הענט, וואס ווילסטו? דארף זיך לאזן פירן. 100%, און איך מיין איך זיך נישט. ווייל קיינער מאכט נישט די חשבון ווען מען שרייבט אויס א טשעק פאר א צווייטן. קיינער גייט נישט, okay, אז ס'וועט צוריקקומען. האב נאך קיינמאל נישט געגאנגען צו א מענטש, קענסט מיר בארגן געלט? פרעגט מיר, וויאזוי וועסטו צוריקצאלן? Well, אז דער באשעפער האט וועלן, ער האט זיין געלט אין מיין account דיך צוריקצוצאלן. און דער באשעפער, ניין, דעמאלטס וויל ער א פונקטליכע plan, דעמאלטס נוצט מען עס נישט. זייער, זייער אינטערעסאנט. Always. זיכער, מיין טאטע, he didn't sign up for this, כ'מיין צו זאגן, אבער כ'זע עס ביי מיר אסאך מאל אפילו ווען ס'קומט צו די מין זאכן פון בטחון, איך בין דאך ווער איך בין, but ס'דא געוויסע זאכן וואס איז אריינגעבאקן, וויבאלד מיין טאטע איז דאך א דערהויבענע איד, כ'האב עס געזען, ס'איז געווען א פשטות. האסט געלעבט מיט דעם. דו ביסט אויפגעוואקסן אין א מורא'דיג unique שטוב, איך וויל נישט סתם לייגן דאס, because דיין מאמע איז געווען, זי גע run ט א הויז, די הויז איז געווען ריין. מיט גע run ט מיין טאטע, וואס הייסט די ווערטשאפט אין די הויז? ניין איך רעד נישט די טאטע איז געווען, דיין טאטע איז ירא שמים און ער האט געפירט און מען האט געזינגען און מען האט געדאווענט און מען האט געזאגט תהילים, ער האט געפירט די הויז. אבער ווען די technicals מיינסטו זאגן די די technicals, ווען מען האט אריינגע walk ט אין דיין הויז יא, איז די הויז געווען spick spank אזוי מסודר clean, נישט געווען קיין איבעריגע זאך אויפן טיש. Clean. וויפיל קינדער קיין עין הרע? 13. שוין. איך בין די 12'טע פון 13 קינדער. איך פלעג אלץ פרעגן, וואס גייט, וויאזוי קען מען, מען האט אזוי סאך קינדער, מען האט גע, איך האב זיך שפעטער געכאפט, מענדי, זיי שטיל, דו וואלסט נישט דא געווען. איך בין די 12'טע פון 13. זיי געבן אויף ביי זיבן. זיצט דא אליין די זיץ. יונגערמאן וואלסט דיך אוועק זעצן דא. גאנץ כלל ישראל וואלט דערלייגט. קיין מענדי יונגער. האט געפעלט א גרויסע זאך. So, בקיצור המעשה, ווי האלט מען דא? יא, at some point. So, דו האסט enjoyed דיין הויז, יא? איך האב enjoyed די. האסט enjoyed צו בויען די הויז. יא. But again, ס'איז אויך געווען אין א צייט, איך וויל הערן די קשיא, אויך געווען אין א צייט ווי איך האב נישט געבויט ווען איך בין געווען יונגער, איך האב אריינגע move ט אין מיין ערשטע הויז, איך האב אריינגע move ט ווען איך בין געווען 24 יאר, איך האב געקויפט more or less א ready brand new הויז, און נאכדעם ביז איך בין געווארן 40 האב איך נישט געבויט. זאג נישט פאר קיינעם, איך בין געווען א קינד דעמאלטס, קליין קינד. ווען איך האב געקויפט? יא, מיין קינד איז אנטלאפן פון חדר, איין טאג איז מען אנטלאפן פון חדר. א קלאס איז אנטלאפן פון חדר. אנטלאפן, מען ווייסט נאך נישט ווי מען לויפט, אבער קודם גייט אהיים, אהיים. מ'האט געוויסט אז ס'איז נישט גוט. די גאנצע כיתה צוזאמען. ארויס פון די גאנצע קלאס. אהיים האסטו נישט געקענט גיין. ניין, אונז זעמער געגאנגען. אונז זעמער געגאנגען, מ'האט געבויט זיין דיין הויז דעמאלטס. און אונז האמער אנגעצינדן א פייער אין די cellar. Really? ס'איז געווען 20 30 קינדער, א פייער, ס'איז געווען אזא דינע הויעכע box. מען האט אנגעצינדן אזוי אין די זייט, ס'זאל אויסזען ווי די Twin Towers. אונטער זיין הויז. מ'האט געמאכט א לאך. Just imagine ער ווערט יעצט געוואר דערפון. ס'זאל ארויספלאמען אזוי ווי די. איז גארנישט געוויסט וואס גייט פאר אין דיין basement. מ'האט זיך געהאלטן אינמיטן בויען. דאך שוין מיינס דעמאלטס. איך האב דאך עס געקויפט. So די מאמע יעצט. נו, איך ווייס נישט, איך ווייס, דו האסט שוין געוויסט דעמאלטס דו קויפסט עס? מ'האט נאך געהאלטן ביי די פרע. יא, ער האט אייביג געהאט געלט, I think he always had like money, maybe his family has money, קען זיין ער קומט פון געלט, I'm not sure. Framing. די framing, ער האט געבויט זייער לאנג, קענסט דיך אים, ער איז דאך א דורכגעטראכטע מענטש, און ער קויפט זאכן אויף special, איז ווען ער געבויט די הויז, האט ער געבויט פאר זיינע קינדער, but ס'איז געווען עפעס אזא גרויסע הויעכע הויז, און עס איז דאך שוין קיין שיינע גרויסע, און איך פלעג אלעמאל טראכטן אלס בחור, דאס גייט זיין מיין הויז. טאקע? יא, אלעמאל געטראכט אלס בחור, דאס גייט זיין מיין הויז. דו ביסט געהאט געבויט ווען דו ביסט געווען א בחור? יא, ס'האט זיך עפעס געקויפט. יא, אבער דו האסט נישט חתונה געהאט שפעטער. איך האב חתונה געהאט ביי די 19, איך האב עס געקויפט ביי די 23. ס'איז געווען פיר יאר, ס'איז יעצט ליידיג פאר 2 יאר, ווייל זיין טאכטער געדארפט וואוינען דארט, זיין טאכטער האט חתונה געהאט אין ווין, און דאס יא, און ס'איז געווען, ס'האט אים גענומען מסתמא צו בויען זיבן אכט יאר די הויז. Wow. אזוי בויט ער, אזוי איז ער, ער איז. בקיצור, אונז האבן געמאכט דארטן די זאך. So. But imagine ווען מ'פאנגט אן בויען די הויז, ביז מען move ט actually אריין, האט זיך שוין זאכן גע change ט א מיליאן מאל. אנדערע Wi-Fis, אנדערע technologies, אנדערע wiring, styles, toilets. די גאנצע זאך האט זיך גע change ט. Disaster. דו וואלסט איבערגעטון, איבערגעבויט דיין הויז נאכאמאל? ווייסטו וואס? וואס וואלסטו אנדערש געטון? וואלסט עס געמאכט לענגער ווייל דו enjoy סט עס? וועלכע knowledge וואלט ער האט ער גע gain ט פון בויען די הויז? ניין, וואלט געמאכט לענגער, part פון די enjoyment איז געווען דער rush פון ד-ד-ד-ד-ד-ד-ד boom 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 boom. אבער The choosing the איז די I think he lives outside of New Square now. enjoying, וואס איז די די enjoyment איז, decision making איז א rush of mind, ס'איז א יא, האסט עס ליב? I love it, כ'האב מורא צו מאכן decisions. צו מאכן געלט איז נאר נעמען risk צו מאכן decision. The question איז, דו דארפסט טון, די הויז איז שוין done, וואס איז next אויפן אבער די agenda? פרעגסט די קשיא צו איך וואלט עס איבערגעטון, איך האב געלערנט פון דאס, פיש איך וואלט עס איבערגעטון איז, אלס די fun פון די בויען און די גאנצע משפחה איז געווען involved, מיינע איידעמער, מיינע קינדער, ס'איז געווען, דו ביסט דא, האסט געזען, מ'זיצט ביי די טיש און מ'קראצט און מ'מאכט און ריקט דאס ריקט יענץ, פאר די חלק וואלט איך עס איבערגעטון any day of the week. דאס הייסט ווען איך בוי ווען איבער איבער מארגן, ווען איינער קומט צו מיר היינט זאגט מיר איך געב דיר כך וכך move דיר ארויס פון דא נעקסטע וואך, און איך דארף עס איבערבויען, וואלט איך basically געבויט די זעלבע זאך, אפשר אפאר closet לעך דא, קלאר למשל אין די ספרים שטוב איז דא דארטן די צאמלייג בענקלעך ווייל אמאל דאווענט מען דארט מנחה, איך האב נישט עכט קיין closet צאמלייג, דארף מען עס אלעמאל אראפטראגן און ארויפטראגן, אזעלכע קלייניקייטן, אדער אין די מקווה וואלט איך צוגעלייגט עפעס א שטיקל, עס איז דא די לאנגע זאכן וואס מען נוצט ווייסט ארויסצוכאפן א האלבע בארד, וואלט איך געמאכט אפשר א closet אזא מין סארט זאך, וואלט קלייניקייטן זיך וואלט געטוישט, ממש קלייניקייטן. אה, ווען דו בויסט יעצט די הויז וואלסטו געמאכט די זעלבע זאך? די זעלבע זאך. אקוראט. האסט ליב די געגנט? אויף Dalston אין מאנסי איז דא איינער וואס עפעס א Russian, I think he is, זיין הויז, ער האט געבויט א הויז, זיין הויז האט אפגעברענט, ער האט צוריק געבויט די זעלבע הויז, די זעלבע הויז. דארטן? כ'האב זייער ליב די געגנט, כ'האב ליב אז ס'איז זייער נאנט צו סקווער, ס'איז 14 מינוט צו walk ן קיין סקווער, כ'האב די שטיבל דארטן, ס'איז נאנט צו מאנסי, מיין טאטע וואוינט אויפן גאס, מיין ברודער וואוינט אויפן גאס, מיין טאכטער וואוינט אויפן גאס, רב שיק איז דארטן אראפ די road, איז זייער געשמאק, און איך האב מיך, איך האב די מענטשן דארטן, פארשטייסט די גאנצע מעשה. יעצט וואס איז די נעקסטע project? נו. so מ'האפט די נעקסטע הויז next צו מיר, מיר בויען אזא duplicate, אזא. פאר מענדי, פאר מענדי, א swimming pool, א שוויץ, א bowling alley. גראדע יא, די האסט נישט קיין swimming pool, אינטערעסאנט. ניין, בדווקא. אה יא? יא יא יא. פולע געשמאקע צו גיין צו די שולחן. So כ'גיי דיר ענטפערן, ס'איז גאנץ עכט האט עס אן emotional aspect צו עס אויכעט, אבער נישט ממש דאס אליינס. מיין טאטע וואוינט דאך אראפ די גאס, און מיין טאטע האט געקויפט זיין הויז, איז עס געקומען מיט א swimming pool. so מ'האט אים איבערגעבויט די הויז פאר ער האט אריינגע move ט, צו ער האט זיך איבערגעבויט די הויז פאר מ'האט אריינגע move ט. ווען אונז האמיר געבויט האט זיך אוועקגעזעצט מיט מיין ווייב און מיט מיר און מיין ווייב און געזאגט איך בעט ענק, אויב איר זענטס מסכים, איז זייער איידל דאס. איך בין נישט קיין pool guy at all. איך וואלט נישט געלייגט קיין pool אין מיין הויז. ווילאנג איך לעב מאכט זיך קיין swimming pool, ווייל אזוי האב איך כאטשיג די הנאה פרייטאג קען איך זען די אייניקלעך. פששש, טאקע? יא. Wow, ממש אזוי? פארשטיין איך בוי א pool וואלט מען דאך קומען צו מיר, פארשטייסט? אה, מיינט די אלע די מיינע קינדער גייען יעדע פרייטאג, וואס וואס? ער מיינט די גאנצע extended אלעס דאס וועט קומען ש. יעדער קומט, אה צו מיר? איך ווייס נישט, אבער מיינע קינדער קומען צום יעדע פרייטאג שווימען און he gets to see, איך האב די וואך פרייטאג געזען מיר געגאנגען ארויף אה מיינסט מען ניצט זיין pool? מען ניצט זיין pool, you get to see him, עס איז זייער ריכטיג, מיין טאטע איז שוין באלד 80 יאר אלט און ער וויל זען די אייניקלעך. זייער אינטערעסאנט, אינטערעסאנט. סתם אגב, כ'האב געזען ס'גייט ארום דער צעטל אז דו גייסט האבן די שפעטיווקער. די הייליגע שפעטיווקער. די שפעטיווקער גייסטו האבן ביי דיר אינדערהיים. ווי, וואס, ווען, וואס האסטו מיטן שפעטיווקער זאל געזונט זיין? איך האב דאס. אבער אברומי האט א אפענע הויז, וואס איז. מיין nephew שלומי שפריי איז נאכגעלאפן, so דער שפעטיווקער האט א גבאי, ליפא, א בחור'ל, און ער האט אים געכאפט אויף טעלעפאן, ווייסט פונקטליך וויאזוי. איך גיי דיר זאגן דעם אמת פארוואס ווי ס'האט מיר געכאפט אים צו רופן. איך האב לעצטענס געזעהן ווידיאוס דא און דארט ווי ער שטעלט זיך מורא'דיג שטארק, אפשר נישט אלעמאל, אפשר explain ט ער עס וויאזוי אין 2025 דארף מען עס explain ען מיט ליבשאפט און ארומגעקאלערט און ארומגע picture ט, אבער ס'איז פארט מיט די תורה. ער רוקט זיך נישט פון די תורה. און פאר א מענטש וואס, איך ווייס אז ס'איז דא וואס האבן אים ליב ווייל זיי האבן אים ליב נאטירליך, איך ווייס אז מענטשן האבן אים ליב ווייל ס'איז אביסל fun, און ס'קומט אבער אזא מענטש credit. און כ'האב געזען ווידיאוס, כ'האב געזען א ווידיאו למשל ווי ער שניידט אפ איינעמ'ס, ברשות, שניידט אפ איינעמ'ס טשופ מיט א גאנצע שמחה, וואס טייטשט איז אז יעדע מענטש האט זיך גוטס אין זיך, און די מער גרעסער מען ווערט, ווי למשל אין ענקער case, ענק זענען popular מענטשן, ענק האבן היינט א גרעסערע אחריות אין כלל ישראל ווי עטץ האטס געהאט 5 יאר צוריק, ווייל חלילה וחס עטץ טוטס עפעס וואס מען דארף נישט טון, האסט דאך אזויפיל מענטשן וואס follow ען ענק וואס קען זיך אפלערנען, און vice versa טוט עטס א טובה אדער מען טוט א זאך פאר איינעם איז די זעלבע זאך, איז ער איז געווארן א מצב ווי זייער סאך מענטשן קוקן אים אן צו לאכן, צו respect ן, צו אפשר חס ושלום חוזק, איך האף אז נישט, צו אים יא, איז אויף דעם פיל איך he never got the real credit, און איך האב געפילט אז ער קומט צו מיר אויף שבת מיט. אה, יענע הויז איז געווען זיין הויז? די שיינע הויז? אה, nice. Oh, דאס איז שוין נאכדעם. Okay, I see what's happening. אמת'דיג מכבד זיין און respect ן און די געגנט ארום האט אים ליב. Same, same איז here איך פיל אז, Brooklyn. איך ווייס נישט זיין אפשר די ערשטע מאל צו פון די ערשטע מאל וואס ער פילן ווי ס'איז דא באמת א גרופע פון מענטשן וואס respect ן אים פאר ווער ער איז. דו האלטסט נישט אז ער דארף א דאקטער? רעדן אויף אן אופן וואס ס'גייט נישט וויי טון א מענטש? יא, but איך קען אים נישט טוישן, איך בין נישט דא אים צו טוישן, איך בין נישט, אבער איך בין אויך נישט דא צו פסל'ן, אזא מין סארט זאך, איך וועל דיר זאגן, איך האב מיינע אייגענע faults, איך מיין צו זאגן אז איך נישט רעדן פון אים, איך האלט אויך אז ער איז א ערנסטער מענטש. ער לכאורה ערנסט. אזוי ווי דו זאגסט וועגן די 2025. ער האט, ער ווייסט נישט וויאזוי מען package ט א זאך, ער זאגט עס וויאזוי ס'איז, און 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 ער זאגט עס וויאזוי ס'איז. און ער גייט probably ליב האבן דאס צו הערן. I hope so, I hope so. קוק אן. דאס איז געווען א future advertisement. A future invitation, I mean. קומט צו הערן, ער זאגט עס וויאזוי ס'איז. He says it the way it is, און ער זאגט עס אזוי ווי מן התורה, און אזוי שטייט אין די תורה. יעצט, ער איז נישט, אפשר גייט ער נישט די נעקסטע מייל עס צו מסביר זיין. איך וועל זאגן וויאזוי איז, למשל, איך האב געהאט א conversation מיט מיין nephew, איין שבת האט ער מיר געזאגט אז, מ'האט גערעדט, האב איך געזאגט אז ער קויפט א קאר, האט א Mazda. ער זאגט אז דו גייסט קויפן די קאר, און אין די קאר קומט א book, א manual וויאזוי זיך צו פירן, וויאזוי צו נוצן די קאר. So דו גייסט זאגן, איך גיי נישט אריינקוקן אין די manual, איך גיי אלעס אליינס אויס figure ן. That's great, 36 חדשים ווי אז גייסט צוריקגעבן די קאר, קען זיין די dealer וועט דיר זאגן האלב פון די זאכן, די components האסטו נישט גענוצט, האסט דיך נישט אויסגעלערנט. די אייבערשטן צו געבן א וועג וויאזוי צו לעבן. נוץ דעם manual. So ער stick ט צו דעם manual שטארק. But the coloring book שרייבט, color ט ער נישט פונקטליך אריין. דאס מיין איך וויאזוי איך try די עקסטער features. די עקסטער פיפטע שטיקל. יא. So דאס האט מיר געשטופט און יא. וואס, עס קומט א major שבת. קומט א major שבת. So, funny. Funny אז מען זעט יעצט די, מען מיינט אז אייביג ס'שפילט אויף די זעלבע timeline. אבער איך האב געזען די ווידעא אויך. שכונה? קומסט אריבער גיין? א ווארט, אלעס, א ווארט. א ווארט, א שלש ווי ווייט ביסטו פון מיר? איך בין נישט ווי. 20 מינוט צו walk ן? ווייניגער, 2 מינוט. איך זאג נישט מענדי דארף די walk, אבער אפשר קען מען זיך צוזאמשטעלן. איך דארף די walk, איך מיין ס'איז. No, no, no. דו ביסט לעצטנס אייביג, די דאקטער האט מיר געהייסן, איך מוז עסן. איך מוז, יא. ניין, ווייל די קעמערע לייגט צו, וועגן דעם. ווייסט, איך האב געפרעגט, די קעמערע לייגט צו. דאס איז די זאך, די קעמערע לייגט צו. אין די שפיגל שטייט, אז די The object look closer. object זעט אויס נאנטער ווי ס'איז. So די זעלבע זאך מיט די קעמערע. ניין, יענער זאגט, די קעמערע לייגט צו, האט געפרעגט, וויפיל cameras האסטו געגעסן? די קעמערע וואס? די קעמערע לייגט צו וואג. So וויפיל cameras האסטו געגעסן? ווי איר ווייסט דאך וואס יענער זאגט, איך עס ווי א baby. וואס הייסט? ווי א baby. א גאנצע baby, א גאנצע baby. לאמיר דיר פרעגן, אזוי, איך מיין, ס'איז מער א שמועס style. איך האב געהאט געטראכט, אז געהאט געגעבן די שמועס, יא, living לחיים. יא, יא. Between me and you. דו ביסט געווען די נביא דארטן, געדענקסט? יא, between me and you. דו האסט עס אויפגעבויט. What? די living לחיים, דאס באקומט אה, בסייעתא דשמיא. בסייעתא דשמיא. ביז דעמאלטס האט עס נישט געהאט קיין סאך views. Alright. עס האט נישט געהאט קיין סאך views. ער זאל דאנקען גאט, אז ער האט יעצט אזוי סאך views. סאך views. אבער ווען דו ביסט ארויפגעקומען. So מען דארף דאנקען גאט, מען דארף בענטשן גאט, דאנקען גאט אדער אים? עס האט אויפגעריסן, עס האט ממש אויפגעריסן. דו ביסט געווען דער נביא. וואס מיינסטו זאגן? ער האט מיר דעמאלטס גערופן צו גיין אויף די וואך, איך האב געפרעגט וויפיל views האסטו, ווייל ס'איז אין Far Rockaway און איך האב נישט קיין סאך צייט צו waste ן מיין צייט, אז טאמער האט די 800 views און א האלב זיין דריטע פאדקעסט, גייט צו 12, 15, 20, דעמאלטס רופט מיך ארויף. נישט ווייל איך בין בעסער. געהאלטן היפש א סאך אריין. אה, היפש א סאך אריין, but און נישט קיין סאך views. נישט קיין סאך views. ער מוז צווישן 7 און 14,000 views. Okay, fine, 7,000 אידן, אלע נאך דערפון, no problem. ברייט גערעדט. ברייט גערעדט. זייער ברייט גערעדט. מענדי, זעסט, איך בין אריינגעפארן חול המועד, חנוכה, זיי האבן עס ארויפגעלייגט January. מענדי האט מיר געזאגט יענע וואך, וויאזוי ס'גייט, ביי די end פון די וואך האסטו 100,000 views דארט. זיכער מענדי, hello. איך דענק נישט, איך דענק איך האב געזאגט עס איז אינטערעסאנט, ווייל מענדי איז א realist. פארשטייסט? איך ווייס נישט אויף אידיש realist, זאג מיר realist. א מענטש וואס איז realistic, ער איז realistic. ניין, ער איז realistic, ער ווארט נישט אן ווערטער. און ער האט 100,000 views. און נאך האסטו מיר געזאגט, ס'גייט אנקומען צו א פערטל מיליאן. און שפעטער איז אנגעקומען צו 300 און עפעס טויזנט. יא, יא, יא. אויף YouTube אליין. זיי האבן דאך אויף ביי איינס, ס'איז דא אויף ס'האלט יעצט ביי אנדערע platform. 3 something. וואס האלטסטו געמאכט? איך מיין, מענטשן האבן ליב צו הערן יענעמס failures, ניין? יא, but more importantly, איך וועל דיר זאגן, איך מיין א ביסל פון די סייעתא דשמיא, וואס אלעס איז סייעתא דשמיא, א ביסל פון סייעתא דשמיא וואס איך קען אנערקענען איז, אז ס'איז געווען עפעס 8 ביינאכט ווען ער האט געזאגט ער גייט עס ארויסלייגן, קודם האט ער עס ארויסגעלייגט נישט אויף YouTube, ער האט עס ארויסגעלייגט אויף Spotify און די פלעצער ווי מען קען הערן, נישט זען, און ער האט עס ארויפגעלייגט דארטן, און ער האט מיר געשיקט די קעפל, און די קעפל איז געווען, How I lost 45 million dollars, און איך האב אים געזאגט, צדיק, קיינער איז נישט אינטערעסירט צו וויסן אז א מעשה האט זיך געענדיגט ביי How I lost 40 Not true. דער עולם האט ליב negative, וועגן דעם sell ט news. $45 million. איך האב געזאגט, rewrite it. איך האב עס די message נאך אויף מיין phone. How I lost $45 million, I made it all back and then some. Meaning, ס'דא די ירידה לצורך די עליה, דאס ווילן מענטשן הערן. So ס'קען זיין ס'האט א שייכות מיט דעם. אינטערעסאנט מיט דעם איז די algorithm האט עס געשטופט. אז נאך, אבער אז דער נאמען מענטשן אברומי ברייער, דער נאמען אבי ברייער, קען אויך צוגעלייגט קען זיין, ווערן. קען זיין, איך ווייס נישט. נאכאמאל, פאר וואו זאל א מענטש גיין צו אבי ברייער? ס'איז most probably the title in the picture. האט עס געשטופט, but ער לעבט דאך נישט אין Dreamland. יא, נישט, איך גיי מיך שוין רעדן אז דאס איז די גאנצע מעשה איז, אבער ער האט מיר יעצט גערופן, דרעזנער האט מיך גערופן נעכטן, ווי הייסט ער פון יצחק שלמה יצחק שלמה. איך האב געגעבן א פסק, איך וועל עס זאגן. ער שיקט מיר צוויי דריי messages דורכאויס די לעצטע צוויי דריי טעג. איך בין נעכטן געווען אין פיטסבורג, פענסילוועניע, so זונטאג נאכט, איך האב געדארפט דארט 9:30 אין די morning, שוין דארף דארט זיין, בין איך שוין געפארן זונטאג נאכט. די flight איז געווען delayed, און ער שיקט מיר messages, call me, רוף מיך הין מיט אהער. איך זאג יצחק שלמה, פאר אזא געלונגענע בעל דרשן ווי דיר, האסטו מיר געקענט לאזן א קלארע message אויף מיין טעלעפאן וואס דו ווילסט פון מיר. זאגט ער, איך טו דאס בדווקא, זאלסט מיר נישט אפזאגן נאך פאר דו רעדסט צו מיר. זייער גוט, זייער גוט. האט ער מיר געזאגט אז פאר תשעה באב וויל האבן אפאר נעמען טאקע פון מענטשן וואס זענען געווען ברומו של עולם און זיי האבן געמיינט זיי דאס און ס'איז זיי צעפאלן און פערטיג. און כ'האב געטראכט דערוועגן, ווער איז דאס? כ'מיין אז א מענטש וואס גייט אדורך א down, טאקע מ'דארף זיך קענען נעמען די כח און די courage און דארף האבן, זיי זענען געווענטליך די מענטשן וואס האבן געהאט א up. So ס'איז שווער צו טרעפן די מענטש וואס איז נאר געבליבן down. ער וויל ער פאר תשעה זוכט באב. איינער וואס איז געבליבן ס'האט down. געהאט, ער איז געווען א מיליאנער און האט אלעס פארלוירן, ער איז גרייט צו גיין אויף קול מבשר און רעדן. וויפיל מענטשן קענסטו? אבער וויפיל מענטשן ווער וויל הערן פון אים? זענען דו! געבליבן אויף א down, זענען בכלל יעצט קומען, יא. ארויפקומען זאגן אז איך בין נאך אין די down. אפשר וואלט ער געדארפט בעטן זאלן קומען וויינען. אפשר דאס וואלט געווען די זאך. יא, עס איז דא מענטשן וואס גייט, וואס ס'איז וואס ס'איז. יא, but דאס but ווייניג, רוב מענטשן ווילן זאגן, איך האב מיר צוריק געדענקסט געוואלט. אריינגעקומען איינמאל מוצאי שבת א איד, איך וויל נישט זאגן קיין נאמען, פון מאנטשעסטער, איך האב געדענקט איז אריינגעקומען, איך וויל נישט זאגן קיין נאמען דא, ער האט געהאט געוואוינט אין ארץ ישראל, ער האט פארלוירן, געמוזט אנטלויפן קיין מאנטשעסטער. יא, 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 יא. איך האב געגעבן יענעמ'ס number. אה, טאקע? איך געווען מיר מוצאי שבת, דו ביסט געווען מוצאי שבת מיט יא, יא, מיר? יא. נאכאמאל, ביסט נישט דארט געווען? ביסט דארט געווען, הא? איך בין דארט געווען, ביסט פונקט ארויסגעגאנגען. איז ער, איך האב פונקט געהאט זיין נאמען, איך האב געגעבן זיין number, שוין, זיך אויסגעקומען מיט אים. אה, ער געווען דעם מוצאי שבת דא? יא, יא. אה, יא, יא, ווארט. ס'איז דא דער סאטמארער עושר וואס וואוינט אין קאנאדע. ער האט אויך פארלוירן אלעס. פארגעסן זיין נאמען. בין איך דארטן געווען, ווארט, איך בין דארטן געווען. יא. Wow. דו געדענקסט אז אריינגעקומען ר' דניאל פריש'ס זון? יא, ווארט. דו האסט געכאפט ווער ס'איז? איך וואלט קיינמאל נישט געכאפט ווער דער מענטש איז. א איד דערציילט א מורא'דיגע מעשה, איך ווייס נישט, מעג איך פארציילן סתם א מעשה אין די וועלט אריין? פארוואס נישט? So ר' דניאל פריש, וועם מ'דארף זאגן די הקדמה, דו זעסט אים בעסער ווי מיר, איז ער האט דאך, ער האט דאך געמאכט די זוהר הקדוש readily available, מתוק מדבש. מתוק מדבש, צו קענען לערנען האט ער דאך מתוק מסדר מדבש. מתוק מדבש. 20 something בענדער. בענדער. איז צוויי אינטערעסאנטע מעשה פארציילט. ער האט אריינגעברענגט זוהר הקדוש אין די mainstream. יא. מורא'דיג. מורא'דיג. א גאר א בעל מענדי מופת געכאפט, געווען. איך וואלט קיינמאל נישט געוואוסט ווער ער איז. ער זאגט פריש, פריש. און מענדי האט זיך געהאט אויף זיינע אויגן, געווען busy, איך ווייס נישט געטון. איך האב אזוי, איר זענט עפעס מיט ר' דניאל פריש? זאגט ער, ס'איז מיין טאטע. ער דערציילט זייער, צוויי זייער אינטערעסאנטע מעשות, זייער זייער שנעל. איינס דערציילן איז, זיין טאטע האט ארויסגעגעבן די אלע בענדער, עטליכע צוואנציג בענדער, יא. און האט צו אים געפרעגט דעמאלטס, ווי האט דיין טאטע געהאט געלט ארויסגעגעבן? זאגט ער, מיין טאטע האט נישט געהאט קיין געלט, ער האט געזעצן און געלערנט. ער האט געוואוסט אז דער איד איז די צייטונג אין אמעריקע וואס די עולם ליינט, דעמאלטס בימים ההם דאך נאר די געווען איד די דער איד. צייטונג? ס'איז געווען די איד? דער איד איז געווען, אזוי האט ער מיר געזאגט, די זאגט דער איד, און עס האט אריין א קליינטשיגע צעטל דארטן איז אז ער געמאכט א פשט אויפן זוהר, מתוק מדבש, און מען דארף עס, מען דארף עס דאס, so האט א וויליאמסבורגער איד, אין די bag. אין די bag, ערגעץ א קליינטשיגע, האט א איד אים גערופן פרעגן וויפיל קאסט עס, דעמאלטס בימים ההם האט ער געזאגט 5000 דאלער, עס האט געקאסט צום דרוקן, נישט קיין געלט פאר זיך, צו קענען דרוקן. זאגט ער, יארן שפעטער, האט ער נאך גיין נאך געלט, האט דער זון געזאגט, בין איך אריינגעגאנגען צו דעם איד, ס'איז א איד א מלמד, מיין איך האט ער געזאגט, א מענטש נישט קיין בעל פרנסה, איך האב אים געפרעגט וויאזוי, ווי איז געקומען צו די 5000 דאלער, פארוואס, זאגט ער, איך האב עס געליינט, עס האט זיך מיר אנגעצינדן דעם נשמה, איך האב געפילט אז דאס איז מיינס, און איך האב געגעבן די 5000 דאלער, מורא'דיג אינטערעסאנט. די צווייטע מעשה וואס האט מורא'דיג שיין געווען, 5000 דאלער דעמאלטס איז גוט. דעמאלטס איז געווען א גאר א 25,000 דאלער, נאך היינט אסאך, גיי ברענג מיר פון א מלמד 5000 דאלער. 5000 דאלער. צייט נאך א מורא'דיגע מעשה פארציילט אז זיין טאטע איז אוועק, האט ער געזאגט אזוי, אז די זוהר הקדוש שטייט דאך אז רבי שמעון בר יוחאי האט געזאגט אז צדיקים, וואס מיינט א full life? 70 יאר. אז אין די דוד המלך האט אים געגעבן לעבן 70 יאר. האט ער פארציילט זיין טאטע איז געזעצן אין בית מדרש און געלערנט מיט זיין ברודער, און אינמיטן לערנען איז ער צוזאמגעפאלן. מ'האט גערופן הצלה און ער איז געווען אין cardiac arrest, ער איז געווען out. קיצור מ'האט געמאכט, ס'איז געווען א witness arrest פאר די פאר די EMT וואס קענען, איז געווען א witness arrest, מ'האט גלייך אנגעפאנגען צו מאכן CPR, מ'האט אים צוריקגעברענגט, האט זיך אויפגעזעצט, און געבעטן א גלאז וואסער. און ער האט געמאכט א שהכל, ער האט געטרינקען דעם גלאז וואסער, אזוי ווי מ'ווייסט אז די צדיקים מאכט א גלאז וואסער, בורא נפשות מאכט מען שוין נאס. מ'האט אים אריינגענומען אין די אמבולאנס און מ'איז געפארן צו, איך ווייס נישט, שערי צדק, איך האב נישט קיין אהנונג, צו איינע פון די שפיטעלער. און מ'איז אנגעקומען, פאר מ'איז אנגעקומען צום שפיטאל, האט ער נאכאמאל גיין אין cardiac arrest און ער איז אוועק. האט מען אים געפרעגט ווי אלט זיין טאטע איז געווען, זיין טאטע איז געווען 70 יאר און 8 טעג, ס'איז געווען 70 יאר פון זיין ברית. די זוהר הקדוש זאגט אז א מענטש וואס איז זוכה צו קענען לעבן א full life איז נישט 70 יאר, 70 יאר פון יום פונעם ברית, ווייל דעמאלטס איז ער געווארן תכלית א Wow. מורא'דיג ניין? What a story, what a story. מיטגעהאלטן, יא. איך בין אפשר געווען פארנומען דעמאלטס מאכן די אלעמאל שמועס. פארנומען מוצאי שבת. מאכן די שמועס פאר קול מבשר און אדער פאר שרייבן. But איך וויל נאר איין זאך אריינלייגן וועגן מענדי, מענדי איז א פאפולערע מענטש און גבי דריי איך מיך נישט אזוי סאך ארום, איך זע אים נאר שבת אויף קיין טעלעפאן. דאס איז אלעס מענדי. אבער ווען מענטשן זעהן, Popular, וואס דרייט? זייער popular, אבער איך ווייס נישט וואסערע שטאפל, וואסערע level, ווייל איך זע נישט, but מיט מענדי, מענטשן מיינען אמאל ער ענטפערט נישט אדער ער מאכט זיך וויסן, קיין עין הרע, ווען דו קוקסט אויף זיין טעלעפאן איז דא הונדערטע unread messages, און מענטשן זוכן דיך, הונדערטער ס'איז שוין טויזנטער מסתמא, קיין עין הרע, so ווען ער קומט נישט צו צו א מענטש און צו ענטפערן. און איך רעג זיך יעדע מאל פארוואס אנדערע מענטשן שיסן attitude און זיי און זיי און זיי ענטפערן נישט, פארשטייסט? גבי זעה איך נאר שבת אן א טעלעפאן. So האטס מיר זייטס מיר אידישע קינדער, ס'איז גוט געווען די צו האבן אברהם. Alright, very interesting, very interesting. זיך נישט אסאך געלערנט פון פון מענדי, ס'האט אויסגעקוקט ווי א ווי א backyard שמועס, which was nice. מ'האט גערעדט פון מענטשן וועם אונז קען מען נישט. It was interesting. It wasn't, it wasn't bad. עס געבן א like. געבן א like. Izzy! Hello and welcome Izzy, how are you? How's it going? How are you? איינער וואס האט געלט רעדט רעדט נאך די best. ווען איינער האט געלט איז ער משוגע'דיג confidence. ער האט די confidence, אלעס איז גוט, יעדער איינער זאגט אים א גוט מארגן. ווען איינער האט הונדערט מיליאן דאלער אין די באנק, דארף נישט זיין, well, sorry, דארף נישט זיין crazy stuff, you know? דאס איז שוין קיין crazy confidence, קיינער דארף נישט וויסן אפילו דו האסט הונדערט מיליאן, but ס'איז mad mad confident אז דו האסט די הונדערט מיליאן אין די באנק. I'm doing good, Izzy. Nice. שלמה זיין released. וואס האט ער released? Did you see the Alp? Okay, לאמיר עס געבן א watch. Hold on. One day ago, 7.500, ooh, 7,500 views. Nice. Okay, שלמה. לאמיר עס געבן א watch. יעצט זעמיר ענדיגן מיט דעם. אוי וויי. Good morning, רבותי. Ah! Ooh, קוק ווי שיין דאס איז. דאס דערמאנט מיך פון Tour de France. Hey guys, I hope this video finds you well. I'm sitting out here enjoying the great outdoors, and I want to start this video off with a little story. There was a great rabbi who passed away only a couple decades ago. His name was Reb Shalom Shvadran, Rabbi Shalom Shvadran. And he's a rabbi who spent his time studying, learning, immersed in the ancient texts of the Torah. He was a famous speaker. He used to travel the world sharing stories and sharing inspiration with Jews from all stripes and backgrounds. At some point, later on in life, he decided to take a trip to see the Alps. And his students and the people around him were very surprised. He wasn't a person who was interested in touring or going sightseeing. ער פארענטפערט זיך פארוואס ער גייט. And for this old great rabbi, it was a shock that he wanted to go and see the Alps. But he went on this trip, he enjoyed it, and at some point somebody asked him, why are you going to visit the Alps? What's in it for you? And he said, you know, God created this big, beautiful world, and he created it for us to enjoy. And he said, one day my life will end, and Shlomi has an impressive English. נישט קיין חסיד. ביי מיר א חסיד האט אזא accent, אזא גוטע English. There's something up there. Not sure exactly וואס, but there's something there. ער קוקט אויס ווי א חסיד, but I'm going to meet God. And God's going to say, Shalom, did you see my Alps? He hadn't seen the Alps. So this rabbi decided to go and see the Alps so that he could appreciate the beautiful things that God created. Now, I'm no great rabbi, and I do love to travel the world. Something I've been doing for many years, but I never had a chance to see the Alps. Well, actually, one time I did see the Alps. Oh, I was maybe more than once. I've seen them from the air. I've flown over the Alps and seen them from the windows of planes, but I never had a chance to be in the Alps. And this summer, an opportunity arose. Somebody reached out to me, a friend of mine, and אלעס גוטס, to be funny. דו ביסט נישט קיין סאטמארער, דו ביסט נישט קיין חסיד. said, we do this tour program. אלעס גוט. We have a kosher hotel in the Alps, and we'd like you to come and see it. Full disclosure, they invited us out on the trip. I brought my family along, and we went to see the Alps. So we flew from the United States, and we flew to Zurich, Switzerland. So I rented a car in Zurich. It was a pretty simple process. Drove 2 hours to St. Anton. I think this is the border to Austria, where this hotel is located. And the company that operates this hotel is called Weber Tours. They set up a program where they have kosher, delicious meals every single day. And the whole hotel is kosher, so it's all Jewish people enjoying their vacations together. And during the day, there's all this free time where you can go out and go on trips and enjoy yourself. So my wife and I decided that we were gonna try to go on trips with the kids every day to spend some quality family time in nature. And we were just blown away. So we just got to the hotel. Look how picturesque the backup camera is. I'm parking my car. Look how cute this place is. We got to the hotel. It was very cute hotel. It's like a ski hotel. Everything's made out of wood. Let me show you one of the rooms. It's a ski hotel, as you can tell. So here you have bathroom, closet space. This is the actual bath. Love the gold-plated faucets. Possibility for a connecting room over here. This is the bedroom. Very cozy. Here you have 65,000. Nice, yeah. little Okay. lounging area with a couch that I believe can be turned into a bed. There's another full bathroom here. And check out this view. Avrumi Schwarz מיט ער, זיי האבן אנדערע viewers, אנדערע מענטשן, אנדערע style, וואס ער permitted צו ווייזן. You can see the stream right there. There's a waterfall coming down from the mountain into the stream. It's beautiful. But we were blown away by the views. I mean, just you look out the window of the hotel and there's just these beautiful mountains. Many times they're snow capped. There's a river right outside with rushing water. Does he stand right there? Yeah. There's the hotel though. Shrine. Wow. The trees, the flowers, it was just incredibly beautiful. And not only that, you didn't even have to wait till you got to the hotel to see this. Like all along the way, the highways, the roads that we traveled on, it was just all unbelievable beauty. Wow. One of the ways וויאזוי mountains געשען איז ווען צוויי plates, tectonic plates, קומען זיך צוזאמען און איינס קוועטשט ארויף די אנדערע. So that was great. The kids were also, I mean, well, during the drive, they were kind of like conked out because of jet lag and everything. But when we got to the hotel, and the first thing they wanted to do, which was surprising, because usually when we get to the hotel, the kids are like, oh, let's play a game or watch a video or go to the game room or go swimming. Nope. They wanted to go outside What? and spend time in nature. So as soon as we got to the hotel after we checked in, we went outside and we went on a little walk in the mountains. Let me see who can make it up the hill the fastest. A horse? Let's see. Are you afraid of bears? I've never seen my kids so immersed in nature. They were so excited to see מיט דעם איז וויכטיג, אין summer parks. דא אין New York האט מען parks. וויכטיג ארויסצוגיין מיט קינדער. גיי ארויס, ס'איז for free. Just walk. Animals. They're Come. digging their beds. Come. It's like we saw cows digging in their bells. You hear the echo? Yeah, Do you hear the echo? Yeah. Me too. Look at these cows. ער וואלט נישט געהערט די echo, וואלט ער נישט געפרעגט זיין טאכטער. Yes. And maybe Wow. this is okay, maybe this is דו מיינסט, די קיען פארשטייען, אז זיי זעען די Alps? זיי זעען the view, אדער just regular backyard for them? The next picture. Are cows bikes No. ginormous? Oh, it's a moo. Is that a cow? Yeah. That was you. No, that was me. What? That was me. You like moo. Some waterfalls, and they were blown away by the mountains. It was a really nice experience. Then came dinner, and that too was amazing. The chefs that Weber Tours has brought to Austria for the פיל ווי עס איז ad פאר Weber Tour. Program are incredible. They make really good food, and the food was in abundance. Look how Gee, fancy schmalency. Not gonna lie. Croissant with meat inside. What? Every meal is multiple courses. We did not go hungry, to say the least. So this is the fourth or fifth course. I lost count. This is a Wiener Schnitzel, which I love. I want to eat it soon. I'm just holding a sleeping baby. We also enjoyed interacting with many of the other guests, which were families, and there was even some pretty well-known people like Rabbi Eli Stefansky, who does the largest Daf Yomi shiur in the world. He teaches Talmud to tens of thousands of people every day. He was there during that time. Check it out. Okay. Are you going to say good morning or good evening? How does it work? Good morning. Good morning. Just for English. Oh, for English is always tomorrow? good morning. Hebrew is always good evening. Doesn't matter when and how. Okay. Let's show them in Austria that we can say that. Can we say it extra loud? Hold on, ווער געווינט? Okay. Let's show them in Austria that we can say that. Can we say it extra loud? The ah? Show them that we can we stop Yeah, the yeah, do strength. whatever you want. But not so many questions. There boys, not so many questions during shiur. One question per person. We tried as much as possible One question per person. To spend our time wisely and go on trips every day. So, for example, in the morning, after the morning prayers, after Shachris, we'd have breakfast, obviously massive breakfast, delicious, tons of food. So this is the breakfast spread. Good morning. Little egg station there inside. Ooh, la la. Some kind of quiche. And here, breads and pastries and cereal. Then we'd pack up a little lunch to go and then get into the car and head out on the road to some place, some attraction nearby. One day we did alpine sliding. The family's looking for directions, but I found a relic from the past. Yes. A phone booth. So it is Thursday. Happy Yes. Like a bath and a sink. A what? Like a bathtub. It's like a bath and a sink? Yeah, you're right. So anyway, it is. Say hi. Hi. I love you. It is Thursday. It's our second day here in Austria. נאך איך זאג, וואס מען זעט. We're in a town in the mountains called Imst. You can see there there's a hotel called Hoch Imst, which is, I guess means like high place in Imst, something like that. I know this because I'm a native Yiddish speaker, and Yiddish is comes from the languages that originated here. So, similar to Austrian and German and whatever. I remember that when I was a young child, maybe 8 or 9 years old, I had a friend, and his grandparents lived in Austria, and one summer he went to Austria to visit his grandparents. I think they stayed in Vienna, and he came back from the trip and he was telling me about this thing that he did. Like, you get into this cart and you go down the mountain. I later learned that this is called alpine sliding or alpine coasters, something like that, and we're here to do that today. I'm, you know, been 20 years since I first learned about this, but finally we're getting to do it, and hopefully I get to share the experience with my children as well. Are you excited? Yeah. Yeah? Yeah. How excited are you? קוק נישט אויס ווי comfortable off camera. The cable cars? Go, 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 go. Let's go. Here we are. We are rising high above the Alps in this beautiful cable car. Whoa, look. Mommy, look behind us. Look. They're going up, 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 up. Up, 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 up. Lisa, Oh, where there are it is. we? Look, here it is. That's yeah, there right. it is. That is the alpine Guys, look, sliding. that's the alpine sliding. Look, we're gonna go on that. Okay. Woo! Lisa doesn't like cake. Having fun? Whoa! Actually, it looks fun. That was an absolute blast. On another day, my family did a ropes course out in the forest somewhere on a mountaintop. That was beautiful and a lot of fun. Good afternoon. So it's our second to last day on the trip. We're on the way to an amusement park with the kids, and we've been driving through the mountains here, and I just have to show you this incredible scenery. I literally just stopped on the side of the road to show this to you, okay? First of all, look out here. Look at all these hills and the little farms or whatever's going on there. Beautiful. Then look over here. Woo! Look how high up we are. And the views we can see. Incredible stuff. Thank you, Hashem. Thank you, Mushki, for coming. Nice that you joined us on this one. You are amazing. You are so brave. Look at you. Look at him go. Rainbow. Offended. And a double rainbow. There's actually two of them there. One of them is full. Don't be offended. If you're offended by rainbows, I'm sorry. On a different day, we took the kids rock climbing. Oh, wow. אלעס גוטס, ווי שיק איך מיין legal name און date of birth? איך בין ready. Great job, David. And there were also just plenty of opportunities to walk around the Well, זען ווי ער גייט rock climbing. village. Thank you, Hashem. Thank you, Hashem. See the animals. זע, נאר די ערשטע sheep דא וואר. אלעס פאלט שוין. Stay away from the animals. I'm sorry, I'm Israeli. It was just a really, really nice experience. Ha, like, ha, like. Oh, you're filming. Okay, good job. By the way, if you aren't yet subscribed to my WhatsApp status, 5 4, a couple days into the trip, I came down with something. I got a little bit sick. You ever wake up in the morning feeling yellow? That's me today. Quite literally. I woke up this morning and yesterday morning feeling not good. Had a sore throat, bad headache. My face felt like it was being squeezed. Felt like a sinus infection. I've had them in the past. So, thank God I've been resting and eating, which is interesting because today is actually a fast day. Today is the 17th of Tammuz. That's the Hebrew date. And on this date, the walls of Jerusalem were breached. I don't know if it was 1800, 1900, 2000 years ago, long time ago. So the walls of Jerusalem were breached, and eventually Jerusalem was destroyed, and that is why the Jewish people commemorate this day every year by fasting. So all adults from the age of 12 and on for girls, and from the age of 13 and on for boys, will fast on this day unless they're not feeling well or they're weak. That's me today, which is interesting because I've been fasting for almost 20 years now on all these fast days that we have in the Jewish religion. And I can only remember 3 occasions when I did not fast on a fast day, including today. Today's the 3rd, I believe. My wife brought food to my hotel room. I'm not eating in public because I don't want to advertise that I'm eating. It's not that I'm afraid of anybody. It's not really anybody's business what I do. However, in Jewish thought and Jewish practice, Jewish teachings, That's how it goes. זיין openly עפעס מיינט נישט גארנישט, איז ווען קיינער זעט נישט. We have this concept that if you're doing something that you technically should not be doing, then you don't advertise it. It's not about hiding it. It's about because other people might not know why you're eating on a fast day. And they'll think, oh, Shlomi just disregards all the laws of the Torah. So there's an obligation on you to make sure that people don't think you're Because you're just interessant. doing whatever you want and not following the laws. Again, it's nobody's business, but you try to make it easier for other people who might not understand your circumstances, and that's why I'm doing it in private. But yeah, that's that. Weather is beautiful, and honestly, if I had to be sick and not feel well, I couldn't think of a better place to be. Beautiful, crisp mountain air, nice views, relaxing. There's a stream right outside my hotel room balcony, and the sound is really calming and enjoyable. So this is the small buffet. It's set up for the people who are not fasting today, because there are some. Meatballs, shawarma chicken, and rice. I'm gonna take some up to my room. I'm in the elevator taking my food upstairs, hidden in the baby stroller, because I don't know why I feel like I have to apologize so many times for this. I guess it's my Jewish guilt, which comes built in. It's a built-in feature that I have because I'm Jewish. But one thing I just want to make very clear is that according to halacha, which is Jewish law, if you're not feeling well, then you're basically required to eat on a fast day. Again, I barely ever make an exception like this, but today is one of those days. And maybe I should stop feeling guilty because I'm not doing anything wrong, I'm doing the right thing. And that stopped us from going out and doing trips every day. So for like 2 or 3 days, we were kind of in the hotel. One of those days was Shabbos, which we wouldn't have traveled on anyway, so we would have been in the hotel anyway. So it is Friday, Erev Shabbos, here in St. Anton am Arlberg, Austria. It's a long name. We're outside the hotel, check it out. And there is Toyameyu. This is the pre-Shabbos food tasting. Let's take a look. איך try צו זען, ווער ס'איז דארט. Kuvit Shabbos Kodesh. It's almost Shabbos. Let's go inside the hotel, see what's going on. Ah, a guy with a shtreimel. The ladies are lighting candles. Shabbos. Getting Erev Shabbos. Getting Erev Shabbos. Just got out of the mikveh. Look at this beautiful setup. But thank God, because the hotel had amazing amenities, even though I wasn't feeling well, I was still having a good time. So I went to the sauna. Okay, it's less than an hour before Shabbos. I came into the sauna room. We're going to get this place steaming up. There we go. I have to take off my clothes and get inside. Give me a minute. And I went to the gym, and I went to the pool. Pool with warm water. And here you can see there's added privacy so that it's tznius and modest for people to swim here. פיל ווי אן גרויסע ad. And I was able to sit out on my porch and look at the mountains. It was a really nice time, even though I wasn't feeling well. Thank God for that. Mountain life. Throughout the past 10 years, I've traveled all over the world to dozens and dozens of countries, and people ask me constantly, have you been to Switzerland? Have you been to Austria? Have you seen the Alps? And my answer was no. It's always a place that I wanted to see, but my focus was traveling to the wild places like Afghanistan and Lebanon and Iraq, and those were the places that really grabbed my attention and made me invest my time and energy over there. However, as I'm getting a little bit more mature, I guess, I'm starting to put a lot of value and a lot of time into relaxing, into mental health, into spending time in nature. Which the only thing we have is mental health. Really. Wow. The views here are incredible. And doing that with family has become a priority. Happy? Yeah. Happy, do you know? Like, this was my funnest trip ever, you know how? This Because is your it has funnest lots trip of ever? Yeah, because it has lots of mountains and we go on the mountains. You like nature? So I'm still traveling to the crazy places, but I've also started spending more time in relaxing places because it's good for your head, it's good for your heart. ס'פילט ווי א, ווי א ad, yeah, Penny. It's good for your soul to spend some time in nature and relax and take it easy. You like seeing the beautiful world that Hashem made for us? Yes. Yeah? Me too. Me too. To hear that from a child, it's incredible. You know, there's a saying, all good things come to an end. I like to think that some things don't have to end, especially if they're good, but this trip definitely did end. So it's dinner time, the last night of our trip. It's spicy. The meals here are very sophisticated. Look, this is a soup with, what does it have in it? Eggs, I'm told, and popcorn. Spicy popcorn. Another news for the kids to schnitzel and fries, and every night I do quality control to make sure that they're using the good ingredients. Okay, so that is the tea room. Just heading out. Moshe, can you put back tea? I made it to the car. Okay, thanks. Oh, it's ready. Okay, and we are headed to the airport. We gotta run because our flight is very, very soon. It's been a great time here. Really had a great time. All right. And there we go. We are in Liechtenstein. It's weird, but Europe has like no borders. So we're in a new country inside of ס'דא א country וואס הייסט Liechtenstein. Europe. It's a very small country, one of the smallest in the world. Approximately 39,000 people live here. And yeah, there's some Alps, there's some things to see, but we don't have much time. So I pulled over on the side of the road here in Liechtenstein. It's a weird country, very, very small, as I mentioned earlier. And I've seen like a couple cars and like a ton of tractors. It's basically like a big farm. That's my feeling, because there's literally like just tractors driving the streets, and a lot of the vehicles, high percentage are tractors. Look up there, you can see the palace of the royal family or whatever. This is like the most famous landmark in Liechtenstein, but I don't have time, unfortunately, to go there today. Hopefully we'll come back a different time and make it happen. Okay, and we are now in Switzerland. We drove through the entire country of Liechtenstein in about 18 minutes. Although, I hope that at some point in the future, we'll be able to go back to the Alps to spend time again at the hotel managed by Weber Tours. So in case you haven't noticed, this town is very, very clean. And look at the attitude that the locals have towards people who litter. I love this sign. Because it was a really great experience. And if you're looking for a place to go that doesn't break the bank, but also will give you a great time, and a great environment, there you great go. food, great views, and great relaxation, I highly recommend reaching out to Weber Tours. Tell them Shlomi Zion sent you. I'm gonna put a link up here or down there somewhere. I'll put a link somewhere so you guys can contact them and reach out to them and plan your own vacations. Thank you for watching this video, and I will be All right, so this is gonna add. קען איך, קען איך נאקן, די, וויאזוי הייסט עס. But זיך ארויסלערנען פון דעם איז, געב א like, וואס איז דאך א גוטע video. גיי ארויס מיט דיין family. גיי ארויס hiken. דארפסט נישט גיין ביז Alp. דו קענסט גיין צו local parks. ביסל outside of New York City, דו וואוינסט אין New York. ס'דא Herman State Park, אין New Jersey דא parks. גיי ארויס פאר א hike. גיי walken. קען. Alright, interesting video. Basically, איין לאנגע 28 minute, 25 minute ad, which is no problem, which is no problem. Alright, חברה. ס'געקומען די צייט. מען דארף זיך געזעגענען. מען דארף זאגן goodbye. ס'איז קיינמאל נישט easy no matter how many times I try. So, yeah, I gotta say goodbye. מיר געבן א שכוח פאר יעדן איינעם, וואס איז דא געווען פאר א לאנגע צייט, פאר א קורצע צייט, for the whole thing. פאר א קליינע צייט. אפילו דער וואס האט מיך אנגעצינדן. פאר אנדערע tab און געמאכט mute יענע tab. ווארום איך מיין דיר, thank you. מיר געבן א שכוח פאר אלע likers, sharers, commenters, subscribers. פאר יעדן איינעם. I really do appreciate it. All right, housekeeping. מארגן live, 8.45 אינדערפרי. Yes, Benny. Sad to say goodbye, but מען דארף זאגן goodbye. מען דארף זאגן goodbye. ביי housekeeping, מארגן אינדערפרי, 8.45 live. אויך האב איך גע post די address, אויב איינער וויל שיקן עפעס פאר די unboxing. די וואך נישט געווען, ווייל נישט אנגעקומען. So, מיר זעען נעקסטע וואך. It's definitely a humbling experience, to be honest, which I kind of enjoy, right? Enjoy versus נעמען in negativity. All right. Thank you all for being here. And שכוח פאר יעדעם. And until next time, stay kind to one another. Peace.